Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usan wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Wa qala ta'ala, wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', birahmatika ya arhamar rahimin. Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neuberikan kebajikan nyang berlimpah kepada geutanyoe banmandum, yaitu kebajikan mempertahankan iman, kebajikan dalam mempertahankan Islam, kemudahan untuk bisa melawan kezaliman batiniah geutanyoe, kezaliman kehidupan geutanyoe nyang hana terbiasa geutanyoe lakukan. Dengan rahmat dan karunia Allah, nibak malam nyoe, dengan inisiatif pribadi tanpa paksaan, Allah Ta'ala neuberikan bantuan kepada hamba-hamba pilihan, yaitu menyantuni para yatim piatu. Dan alhamdulillah, dengan nikmat Allah, nibak malam nyoe terbentuknya ini adalah yang pertama saya lihat secara penuh semangat, bahkan secara terang-terangan. Nyang lôn kalon kan hana pat laén, kan hana nyang laén. Nyang lôn kalon seulama lôn jak-jak dari thon 98 hingga dengan malam nyoe bak thon 2020, malam nyoe kheueh lôn eu ureuëng nyang begitu gagah beuraninya di hadapan khayalak ramai secara nyata, bukan dengan secara sembunyi-sembunyi, yaitu mengikrarkan kesediaannya mencinta para yatim dan piatu, lengkap dengan nama barisannya, yaitu Penyatu. Barisan Pemuda Peduli Pecinta bagi para yatim dan piatu. Semoga nyang tanyoe peuleumah bak malam nyoe akan tergerak bagi ureuëng-ureuëng nyang laén, bukan dalam artian ureuëng laén hana neutem, hana neupeubuet. Ramé cit bak teumpat-teumpat nyang laén, bahkan di mana-mana lôn ngieng meunyoe na soe pakat ureuëng teuntée saja neumeukarat-karat untuk bela yatim dan piatu seumampu nyang neubantu lé para hamba-hamba Allah. Cuman peue tra cit, seumoga geuikuti lé ureuëng laén. Ada keulompok teuteuntu, bagusnya daripada para peumuda, lagée nyang ka takalon lé geutanyoe malam nyoe di gampông geutanyoe. Dan keupada mandum para hadirin nyang berhadir langsung, ataupun para kaum muslimin dan muslimat di mana pun berada, nyang neuikuti acara nyoe melalui streaming, melalui video-video nyang neubagi oleh para orang-orang nyang peduli terhadap kebajikan. Karena uroe nyoe ka mulai mudah, agak mudah geutanyoe untuk menyampaikan kebajikan melalui dengan media sosial. Tolong kepada ureuëng nyang na-na pih nyang neuikuti acara nyoe untuk neutabagi siat. Hana abéh pih paket meusaboh bit, hana abéh nyang le-le that, cuman tabagi sagai, droeneuh nyang neumat-mat api, neutulông pakat ureuëng laén untuk sama-sama tapeuabéh hareuta geutanyoe. Hana le, hana trok meu-5000 pih kadang, hana trok meu-10000 pirak pih kadang. Ureuëng laén teubantu mendengarkan kebajikan. Sebagaimana nyang neupahami nyang ka lheueh neupeugah lé gurée geutanyoe. Gurée ureuëng nyang na dalam donya uroe nyoe, yaitu Yang Mulia Al-Habaib Habib Umar bin Hafid nyang na di Yaman. Sabe-sabe beliau berpesan, "Wahai kaum muslimin dan muslimat, bantulah dakwah Rasulillah dengan engkau membagikan apa yang bisa engkau sampaikan kepada orang yang lain melalui media-media sosialmu. Insya Allah, orang akan melihat, orang akan mendengar, orang akan membaca. Kalau seandainya tergerak hatinya dengan bacaan dan pembicaraan geutanyoe, insya Allah kita akan mendapatkan kebajikan." Uroe nyoe, nyoe malam nyoe inoe lôn peugah cit, nyoe aneuëk muda droeneuh, para remaja droeneuh, aneuëk gaséh sayang droeneuh, nyang ka tapeuabéh ié susu lé geutanyoe mak, nyang ka tapeuabéh beulanja lé geutanyoe ayah, maka bak malam nyoe wajar geutanyoe bangga deungon peurgeurakan aneuëk geutanyoe. Awak nyoe dicok sikap untuk ngat na ureuëng tanggong jaweueb di ateueh peunaseuhat daripada gurée-gurée geutanyoe nyang na disinoe, di ateueh rakan-rakan nyang ka neubantu. Maka lôn nibak malam nyoe lôn sampaikan seucara resmi keupada hamba-hamba Allah nyang peuduli teuhadab dakwah Rasulillah, yaitu saling berbagi kasih sayang ke mana pun boleh. Nyang peunteng beutatem jok ubé nyang mampu geutanyoe hana geularang, bukan mesti banyak-banyak, teutapi beuramé teuh. Di mana pun ureuëng droeneuh, baik nyang na inoe gampông ataupun ureuëng gampông nyoe nyang na dalam rantô. Adakala ureuëng dalam rantô seundiri nyang lé ureuëng droeneuh hana lahé inoe daerah nyoe. Ureuëng nyoe disinoe, aneuëk muda-muda geutanyoe, rakan-rakan geutanyoe nyang na inoe di Paloh Pidie, ureuëng nyan ka beuseudia neuyue lantik droe meunjadi barisan utama dalam membela yatim dan piatu. Nyang ingin lôn keuneuk peugah keupada siapa-siapa saja hamba Allah, muslimin dan muslimat, ureuëng nyang droeneuh kalon, tak usah meulalui lôn, Tak usah melalui orang lain. Ureuëng nyoe na grup neuh, ureuëng nyoe na WA neuh, neumanfaatkan media nyan untuk kebaikan. Ureuëng nyoe na Facebook geuh, ureuëng nyoe na halaman geuh. Ikuti halaman mereka. Kapan-kapan neukalon ureuëng nyoe neupeuék beurita, aneuk muda daripada kelompok penyatu. Sesuai dengan namanya, para penghimpun pemenyatu orang-orang yang mencintai yatim piatu. Meunyoe ka neungieng ureuëng nyoe neujok seulebaran ataupun neubi amaran untuk geuajak geutanyoe dalam kebaikan, membela yatim dan piatu, kapan-kapan ureuëng nyoe geupeugét kegiatan, maka coba kita hadir dalam kegiatan ini, walaupun hanya dengan 5.000 rupiah, walaupun boleh dengan uang 50.000 rupiah. Ureuëng nyoe eunteuk akan neupeugét notaris nyang sah. Ureuëng nyoe akan neupeugét rekening nyang sah. Insya Allah, rekening nyan, kalau seandainya droeneuh yakin ureuëng nyoe hana seumena-mena, kalau droeneuh yakin ureuëng nyoe akan berbagi sesuai dengan amanah, insya Allah, silahkan berbuat kebajikan. Nyang peureulée saboh treuk, jangan jadikan ini ajang dawa-dawi, ajang fitnah. Kalau seandainya tak setuju, tak perlulah komen macam-macam. Nyang na meutamah desya teuh, taupat ureuëng laén, hana meucéh deungon babah, hana meucéh deungon lidah, deungon tulisan nyang tanyoe baca, tajak mé fitnah, tajak peugah haba, tajak upat ureuëng, dubna sép amai geutanyoe nyang ka lheueh takeubah untuk taneuk bayeue keujahatan geutanyoe singoh di hadapan Allah, maka berbahaya, cukup berbahaya. Maka sekali lagi, dengan kalimat alhamdulillah, bék henti-henti geutanyoe bacakan kepada Allah. Allah Taala malam nyoe neupeubersatu geutanyoe untuk terbentuknya saboh grup pemuda beserta barisannya, juga dalam nyan na ureuëng-ureuëng tuha, yaitu pemuda dengan nama Penyatu. Mangat that taingat, pemuda penyatu. Dalam artiannya, pemuda pemerhati, pecinta yatim piatu. Semoga langkah ureuëng droeneuh mudah neubri lé Allah, pergerakan ureuëng droeneuh akan selalu dalam hidayah dan lindungan Allah. Dan nyang bék tapeugah hana manfaat media Facebook. Manfaat bagi ureuëng tueng manfaat. Arti manfaat, manfaat keu amai donya dan akhirat. Lôn barokon teungku, awai-awai baroe jih, óh watée awai-awai, meunyoe inoe tika seuring, meunyoe bak Abi tika seuring lôn piôh-piôh. Dan lôn hingga deungon uroe nyoe, han tuwoe lôn watée geupeutelepon lé Abi, meunyoe teukeudi geutanyong, na tingat na keulampoh mulieng jameun, nyan lôn jaweueb tingat lôn that-that. Até balée Abi mantong lam lampôh mulieng nyan. Lôn mantong di Mudi, lôn woe keunoe peugah haba lam lampôh bak mulieng nyan. Ho nyang tangieng le bak mulieng ngon ureuëng jak watée nyan. Tapi malam nyoe ramé teuh. Hai malam jih tajak uroe nyan kon hana ramé. Padub seupôt ngon bak mulieng. Watée nyan hana Facebook. Hana media, teukeudi ureuëng ka di meu-Facebook ilôn gohlom. Teutapi di ateueh peumintaan rakan-rakan para sahabat di mana-mana, ngon-ngon nyang ka lheueh teujalin hubungan, watée lôn jak-jak ataupun meureumpok beurangkapat deungon ureuëng-ureuëng di Aceh ataupun ureuëng-ureuëng nyang tinggai di luwa Aceh, neupeugah, "Abiya, kamoe lakée bantu, neuseumeubeuet Abiya siat." Hai sabe na lôn seumeubeuet lôn peugah, "Kon, meunyoe dayah na neuseumeubeuet, neutulông peubeuet kamoe siat lam rantau." Kiban cara tapeubeuet meunyoe peureulée beuet woe u gampông. Kon meunan Abiya, neutulông kamoe deungon neuseumeubeuet bak media. Ilôn mak meutuwah lôn peugah ju bak droeneuh nyoe HP lôn nyang resmi. Hana lôn tu'oh ilôn HP meunan-meunan nyan han gét muphom lôn. Han gét lôn tu'oh HP lagée-lagée nyan. Artinya hana mengerti lôn nyang macam-macam. Nyang na HP lôn nyoe sagai. Lôn peugah hana lôn tu'oh dan hana HP lôn. Ada rekan nyang memberi hadiah, neujok apé keupada lôn. Neupeugét akun-akun neubeuet. Watée nyan lôn han teuingat, lôn nyan watée lôn seumeubeuet i dayah ataupun lôn seumeubeuet beurangkapat, han teuingat lôn keu jak peuduek-peuduek HP ukeue ngon ingieng lé ureuëng laén. Live streaming nyan lôn hana muphom. Hana gét meungerti geutanyoe. Meunyo hana soe peuduek, ka keu lôn lagée biasa ju, lagée droe lôn lagée jameun. Uroe nyoe nyang lôn keuneuk peugah, media nyang tamanfaatkan bak keubaikan seulalu dan seulalu geutanyoe sampaikan, tak bosan-bosan, tak henti-hentinya mengajak umat dalam menyambut yang namanya kebaikan semampu apapun boleh. Uroe nyoe lôn kheun, alhamdulillah. Aneuk muda droeneuh mak, nyoe aneuk muda droeneuh dan na di sinoe, dan na gurée-gurée geutanyoe na grup saboh treuk, teuma hana geulantik droe geuh lagée nyoe. Grup alamanya, tetapi nyata dalam kehidupan. Geumusyawarah dengan media, dalam media neumusyawarah, tetapi keu lheueh na keuputusan dalam media. Karena ureuëng jiôh sidroe-droe sapat, geuduek geumeusapat hana mungken. Tetapi geupeugah haba deungon HP, neupeugah haba deungon WA, akhirnya terbentuk juga satu grup dalam tahun nyoe cit, artinya bak awai thon uroe nyoe, yaitu grup inoe di Pidie cit, peumakai pemuda yat peduli yatim piatu Pidie. Nyang na inoe Pidie, lôn na rôh dalam grup nyan. Lôn lakée tamong dalam grup peumakai. Ureuëng nyan rutin neutreun tieb uroe Jumat, neujak seutôt rumoh aneuk yatim. Cuman uroe nyoe barô mampu neutreun lam sagoe Jumat dua boh rumoh aneuk yatim deungon keucamatan berbeda. Pakon hana geutreun mandum-mandum? Dana nyang masuk, infak nyang masuk terbatas. Nyan, watée nyan ureuëng nyan geumusyawarah deungon lôn. Na salah sidroe rakan sahabat, adék leting ataupun dudoe ka jeuet keu ngon, watée di Mudi awai lôn bacut ngon gobnyan, lôn peugah sabe-sabe. Bak Teungku Tripa, Teungku Tringadéng, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, hai, hana hayeue tanyoe. Tajak surah kitab raya-raya that, tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Uroe nyoe buet cit peubuet bacut. Kon lôn yue seutôt lôn, peubuet keudroe ju, peue nyang mungken peubuet. Gobnyan óh watée lôn na lôn peugah haba di Pidie, pat nyang mungken neujak, lheueh beuet trok neuh. Lôn yue jak bak awai-awai. Lôn pakat kalon santunan aneuk yatim nyang na dalam gampông-gampông. Lôn treun lôn pakat santôn aneuk yatim, lôn peugét syarat. Meunyoe hana tem santôn aneuk yatim piatu lam gampông, bék neungieng lôn. Takot trok lôn jak u gampông droeneuh, meunyoe hana aneuk yatim, lôn hana keupingin beurlama-lama. Neubi khanduri, hana neubi khanduri, kon nyan nyang lôn harab. Meunyoe lôn kalon hana santunan aneuk yatim, lôn peuudeb moto lôn jak woe. Sombong. That droe na goe Teungku, kon sombong. Itu adalah permintaan. Permintaan ureuëng droeneuh, ka trok lôn jak. Permintaan lôn, aneuk yatim neupeudong sia dikeue lôn. Karena hana lôn teupat-pat rumoh, cuman nyan lôn lakée bantu. Bék neujak jok seudeukah keu lôn, hana peureulée lôn. Meunan ju lôn peugah bak panitia-panitia, meunyoe memang ya nan santunan yatim han sép péng, seudeukah nyang jatah neuneuk jok keu lôn, padub neuneuk jok pulang bak ureuëng droeneuh, neutulông bagi sama rata that keu aneuk yatim nyan. Lôn jak ingin beramal. Sisa-sisa umur lôn nyang tinggai dalam dunia nyoe, ingin saya habiskan ubé nyang mampu neupeuizin lé Allah dalam kebaikan. Saya ingin melihat anak-anak yang mereka butuh kasih sayang. Lôn pakat jak, neujak, dudoe terbentuk. Neupeutamong lôn lam kawan nyan kon lôn yue bentuk tok, terbentuk. Lôn yue peutamong lôn dalam keulompok ureuëng nyan. Lôn peugah, ngat berjalan, tanyoe kon taharab seudeukah gob. Tanyoe seudeukah droe tilée uroe nyoe. Padum droe na anggota lam grup? 10 droe na anggota dalam grup WA. 10 ribée sapo sigoe minggu hana péng teuh. Péng 10 ribée bék tajieb ié dua boh glah, kon jeuet. Lam sigoe minggu bék tajieb ié dua boh glah kupi. Tacok péng 10 ribée nyan takuba. Uroe Jumaat tacok péng nyan tapeusapat. Ho taneuk jak, jak jok péng 100 ribée keu aneuk yatim. Bloe breueh meudua aré, tabloe eungkot mi makan meusikilo, tabloe boh manok meu-10 boh, nyang leubeh nyan peue keu 20 ribée, 30 ribée, tajok keupada mak aneuk yatim, ngat jeuet geujok jajan keu aneuk geuh. 100 ribée tanyoe bi, 1 juta bak mata ureuëng gasien, leubeh-leubeh aneuk yatim. Sigoe dua goe lôn peugah hana konek. Meurumpok pat laén lôn peugah lom, alhamdulillah, terbentuk. Dan malam nyoe, uroe nyoe, ureuëng dalam peumakai lôn yakin, meunyoe Abi Basri, gobnyan peunaseuhat dalam grup peumakai. Lôn anggota dalam grup peumakai. Pak Iji Niep gampông lôn. Lôn pakat, lôn lakée tamong dalam grup peduli yatim nyang na inoe di Pidie. Watée meurumpok lôn ngon ureuëng nyan, lôn jok sumbangan ala kadar ubé mampu lôn, nyoe pat na ata lôn bacut. Dub nyang na dub nan lôn jok, neupakée óh watée neutreun jak jok keu aneuk yatim. Watée nyan 100 ribée péng, 150 ribée péng. Uroe nyoe ka leubeh, kareuna anggota ka ramé, na ureuëng hana geutamong dalam anggota, tapi gobnyan geuteupeue keugiatan. Uroe Jumaat, teupot Jumaat, ka neujok péng peue keu 10 ribée ataupun 20 ribée. Nyoe pat bak lôn na bacut. Peue teuma geujok, lôn peugah ilôn. Meunyoe ka tajak tajok nyang na manfaat, bék tajak bloe kueh mandum keu aneuk miet nyan. Hana habéh pajoh. Nyang peunteng aneuk miet bu beuna. Nyoe tamita ngon beuseb breueh saboh rumoh saboh sak. Miet makan bacut, boh manok meusaboh limpéng. Meunyoe na leubeh péng meu-100 ribée, 150 ataupun 70 ribée, tajok bak mak aneuk yatim. Nyan insya Allah na manfaat udeb tanyoe. Dari pat geungieng ata nyoe lé ureuëng nyan? Bak Facebook cit, bak media, dan aneuk droe malam nyoe diundang lôn, hana ituri lôn. Ideungoe-deungoe sagai nan lôn. Paleng-paleng meunyoe na turi lôn sidroe dua, ureuëng-ureuëng nyang beuet di Mudi nyang meuturi, ataupun rakan sahabat nyang na-na inoe di Sigli nyang biasa lôn meujieb-jieb kupi, nyan nyang meuturi. Teutapi awak nyoe dikalon lôn bak YouTube, dikalon lôn bak fanpage ataupun bak Facebook. Tieb malam ikalon na santôn aneuk yatim, santôn aneuk yatim, santôn aneuk yatim. Tieb malam. Akhirnya mereka sepakat di ateueh tontonan nyang sabe geungieng. Timbul keubeuranian. Meunyoe awaknyan asé, peue pasai tanyoe hase. Malam nyoe lah terbukti media itu kalau seandainya tamanfaatkan bak agama, akan menguatkan agama. Meunyoe tamanfaatkan untuk peuhanco, tafitnah, tapeugah, tapeusalah, tajak peugét media maksiat, maka itu akan berubah menjadi maksiat. Semoga kepada para pemuda nyang na di sinoe, nyoe dalam grup penyatu, malam nyoe lôn hadir keunoe. Nyang pertama ingin hadir langsung, nyang kedua neupuroh lôn dalam kegiatan ureuëng droeneuh. Neupuroh lôn dalam salah sidroe grup, anggota grup penyatu, nomor WA lôn na bak Abi, nomor WA lôn na bak ureuëng nyoe, neupuroh lôn sidroe dalam grup ureuëng droeneuh. Ilôn, lôn keuneuk ngieng-ngieng kalon. Artinya meunoe, malam nyoe lôn jak lantik. Meunyoe tangieng meukliet, nyan tapeucat lam Facebook ju. Nyan hana payah lé peugét panggong untuk bubar. Idéh ju tasurak, ikalon lé ureuëng ka seuleusai. Nyoe kon ka sekedar mita-mita nama. SK hanya pada diri sendiri, di ateueh SK nyang neubri lé Allah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneupeusampoe lé Allah Taala keupada pang ulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Nabi Muhammad? Di antara nama Nabi adalah Shahibul Hijrah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shahibil hijrati sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi. Nabi Muhammad adalah salah seorang pelopor pada masa droeneuh Rasulullah. Rasulullah adalah penggerak, pemersatu, penghimpun para orang-orang yang beriman, yang Islam, untuk berangkat secara serentak meninggalkan Mekah menuju Madinah demi menyampaikan amanah Allah, demi menyampaikan amanah Rasulullah, demi menyampaikan, demi menyelamatkan iman dan Islam sesuai dengan perintah Allah. Dan nibak malam nyoe, geutanyoe nyang na di sinoe juga mengikuti jejak-jejak Rasulullah. Artinya, meninggalkan kebiasaan bakhil. Bak malam nyoe, geutanyoe ingin membiasakan diri dalam sifat jud, dengan sifat pemurah, dengan sifat kiram. Sifat-sifat nyang mulia nyang neugalak lé Allah. Sifat mahmudiyah, bukan sifat nyang selalu neucela lé Allah. Zammun. Semoga acara geutanyoe malam nyoe. Yakinilah, Rasulullah meulihat, Rasulullah neuteupeue, leubeh-leubeh majelis tanyoe malam nyoe adalah majelis peucinta para yatim, majelis salawat, majelis yang ingin mengikrarkan dengan diri pribadi geutanyoe di hadapan Allah. Kita akan berusaha untuk meninggalkan kebiasaan lama yang penuh dengan kelalaian, ingin membuktikan kita adalah bukan manusia pengkhianat di hadapan Allah, di dalam bumoe Allah. Semoga dengan berkat tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad, Allah Taala neupeumudah urusan geutanyoe. Kemudian, seulaweuet dan saleuem kepada para sahabat, para ahli dan keluarga Nabi Muhammad, dan kepada mandum para ulama-ulama yang selalu mengajak, menyeru umat untuk saling memahami kebutuhan masing-masing, untuk terus berusaha berhijrah kepada arah yang lebih baik dengan penyampaiannya yang penuh dengan hikmah sesuai dengan keadaan yang ada pada tempat yang beliau sendiri mendiaminya. Beda, Teungku. Para dai-dai ilallah, para penyeru jalan kepada Allah, ureuëng nyang pakat woe dalam ridha Allah, beda ureuëng, beda teumpat, beda peugah. Han saban. Bék neupeubandeng-bandeng. Bék neupeubandeng gurée nyoe deungon gurée laén. Bék neujak peubandeng daerah droen deungon daerah laén. Alangkah berbeda peue atra nyang ka neupeubeda lé Allah. Bék tajak peusalah lé geutanyoe. Man meunyoe lé geutanyoe reuncana taneuk idup, taneuk meuudeb deungon warna nyang laén, jangan salahkan tempat tinggal geutanyoe, carilah tempat tinggal yang lain. Sebagaimana Nabi baroe jih, sigohlom neuhijrah, Nabi tidak pernah menyalahkan kota Makkah. Geutanyoe biasa takheun kan, "Hana beureh sagai gampông tanyoe." Oh, salah hai gampông nyoe. Iduek keudroe, idumpu keudroe, meunyoe brigén gampông, ihah babah, meujiôh ateueh rumoh saboh-saboh. Meunyoe ikheun lé tanoh, kah nyang peubuet salah, kée nyang hampah. Meunyoe teukeudi beungéh, nyan peue dan neupeugah. Geutanyoe ka mangat. Hai memang maksud kon hana gét gampông, asoe gampông. Teutapi nyang jideungoe lé ureuëng kon gura. Meunyoe memang di gampông tanyoe ka le that keusalahan, cobalah untuk tarobah dalam keubaikan. Bék lé dalam keusalahan peugét keubeunaran. Man kiban cara hana mampu lé geutanyoe untuk tapeugét. Nyan, watée nyan tatanyong, nyan na cara dulu. Nyang bék geutanyoe berputus asa daripada rahmat Allah. "Wala taqnutu an rahmatillah." Nabi hana keucewa geuh keu ureuëng Meukah. Nabi hana pernah neujak meungadu bak Allah, neuyue cok ureuëng-ureuëng Meukah nyang brok akai. Kenapa? Karena kita tak punya hak untuk memerintahkan Allah geujak azeueb ureuëng laén. Nabi Ibrahim sendiri hana pernah neulakée lagée nyan. Na neulakée lagée nyan lé Nabi Nuh jameun alaihissalam. "La tazar, ya Allah, fil ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, meunyoe ka neupeuék ié, neupeuék beupunoh, neukuet beuhabéh, neucok mandum, ya Allah, bék neukeubah meusaboh, bijéh-bijéh neupeumaté, ya Allah. Geutanyong lé Allah Taala, "Gura that kamoe doa, gonoh peue ka meunan?" "Meunoe, ya Allah, nyan kafé-kafé taeut nyan, meunyoe neupeupanyang umu neukeubah bijéh, imeue aneuk ramé ilom, ilawan droeneuh lom." Neupeugah lé Allah Taala, "Kon meunan, hana ka teungoh droe kheueh. Lam kawan hamba lôn na ureuëng nyang lôn piléh. Lam kawan ureuëng brok nyan na watée jih nyan lôn peugleh. Dan na lam kawan ureuëng nyang gét, óh watée dudoe hana gét ilée. Nyan lôn nyang tuoh." Lé Nabi Ibrahim laén lom neupeugah. Peue neukheun lé Nabi Ibrahim nyang peunoh deungon keubijaksanaan? Dalam Al-Qur'an na ayat nyan, "Wa man tabi'ani fahuwa minni, wa man asani innallaha ghafurur rahim." "Wa man tabi'ani fahuwa minni." Siapa pun yang mau mengikuti risalahku, soe nyang tem deungoe ata lôn peugah, neupeugah lé Nabi Ibrahim, "Droen sajan lôn, lôn sajan droen," nyan kheun Nabi Ibrahim. Neutanyong lé para sahabat-sahabat Nabi Ibrahim, "Wahai Nabi Allah, man lé ureuëng nyang han tem deungoe droen pakriban cara? Adakah ureuëng nyan akan neupeugét peumasalahan? Adakah ureuëng nyan akan neupeugét ancaman?" Neujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Tidak. Aku tidak pernah untuk menghancurkan mereka. Man kiban cit, "Wa man 'ashani innallaha ghafurur rahim." Beurangkasoe mantong nyang lawan Lôn. Beurangkasoe mantong nyang lawan Allah. Lôn nyoe hamba Allah, ureuëng nyan juga hamba Allah. Ureuëng nyang lawan Lôn berarti ureuëng nyan dilawan Allah. Adakah Allah Taala akan neuazeueb ureuëng nyan? Nyang lôn harab Allah Taala bék geuazeueb ureuëng-ureuëng nyang kana dalam dunia nyoe. "Wa man 'ashani innallaha ghafurur rahim." Bagi siapa saja yang tidak mau mengikuti dakwah geutanyoe, nyang lôn peugah nyoe han item teurimong, hana masalah. Innallaha ghafurur rahim. Allah Taala leubeh neuturi nyang teuh nyang neupeuamphon, karena Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Alangkah bijaknya. Nabi Muhammad juga lagée nyan. Hana pernah neuancam lé Rasulullah. Hana pernah neupakat prang deungon ureuëng Mekah. Kenapa? Orang Mekah itu sebagaimana watée geujaweueb lé Nabi di ateueh pertanyaan Jibril. Watée Nabi neuhijrah pertama u nanggroe Taif, irhom Nabi deungon batée macam-macam. Neutanyong lé Jibril, "Wahai Muhammad, adakah aku hancurkan mereka? Lôn cok gunong Taif, lôn tumpom maté awaknyan keudeh, ngat maté keudeh hana ituri kah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Bék, Jibril." Peue bék? Nyan darah-darah karu bak badan gata. Yum darah gata, Muhammad, donya nyoe. Dubnoe raya donya, putra nyang na asoe dalam. Setetes darahmu, Muhammad, lebih mahal daripada dunia beserta isinya. Lagée neupeugah lé Nabi na, saboh titek ie mata aneuëk yatim, saboh titek ie mata ureuëng gasien, rhot ateueh tanoh, kareuna wék, kareuna méh moh até neuh. Han ék neupike di ateueh keuseungsaraan keupahitan dunia, saboh titek, saboh ujong jarôm, ataupun ubé ujong ukée, rhot ie mata aneuëk yatim ateueh tanoh, kareuna susah até, weueh até, hana itupat peugah keubutuhan nyang jih peureulée di ateueh rhueng dunia nyoe. Setetes air mata mereka lebih berharga daripada kekayaan ureuëng kaya nyang na dalam dunia. Kalau Allah menerima, meunyoe aneuëk yatim nyoe ituoh meudoa, abéh teumandum nunggu. Hana ituoh lapor. Hana ituoh peugah bak Allah. Meunyoe ureuëng gasien rhot ie mata gara-gara tadhot lé geutanyoe ureuëng nyang na kuasa, tanyoe leubeh mampu daripada gobnyan, salah tapeugah haba, tajak dhot gobnyan, weueh até, meunyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, si hamba nyang kaya nyan ipeuweueh até lôn, ya Allah, dipeumalée lôn lam kawan ramé." Ya Allah, lôn hana seutuju, lôn hana lôn teurimong bak droeneuh keuputosan, ya Allah. Saboh-saboh mata ureuëng kaya muphom. Salah-salah nyawöng-nyawöng geuhabéh meunyoe trok ajai. Rumoh geusaboh-saboh tutong. Kon ureuëng gasien nyoe geuyue peututong rumoh gobnyan, teutapi malaikat marah. Kalau anak yatim, para miskin, para fakir miskin merasa tak nyaman dengan lingkungan, ngon sabab pemandangan yang tidak menyenangkan nyang tapeubuet lé geutanyoe, nyang tapeuleumah lé geutanyoe ureuëng nyang na péng, berbahaya. Air mata mereka dapat mengundang marahnya para malaikat. Beungéh that malaikat, weueh aneuëk yatim nyoe berbahaya. Alah aneuëk yatim hai tueng peugah haba. Meunyoe tueng peugah haba, sép mai. Allah Taala geuteurimong. Pakon geuteurimong? Karena Nabi ka lheueh neupeugah, meunyoe doa geutanyoe tameudoa sabe-sabe hana isi, ka geuistijabah lé Allah. Beurati tanyoe han sép peunjamin lom untuk teurimong doa tanyoe. Doa tanyoe kan hana geuteurimong lé Allah. Geudeungoe ka, geujok gohlom. Pakon? Gohlom sép ureuëng jamin. Nyan kan lagée kirém proposal keudeh u kantô camat teuh. Lagée takirém proposal keudeh u kantô gubernur teuh. Meunyoe teukeudi han sép ureuëng teken, hai peuteubiet bantuan ku. Phon ilée geuteken lé keuchik, óh lheueh geuteken camat. Óh lheueh nyan ka hana jiteken lé keutua keulompok, nyan hana putek gok-gok droe hana jak jok. Pakon, gohlom sép ngon, kana keutua keulompok, anggota keulompok soe-soe. Keulompok dalam donya nyoe le, na ureuëng kaya, na ureuëng malém, na ureuëng kaya, na ureuëng gasien, na ureuëng peujabat, na aneuëk yatim, na aneuëk mutui, na macam-macam ureuëng lam donya nyoe. Semuanya kita adalah saudara, kata Allah. Kenapa kita berkhianat? Nya meunan. Maka lé para sahabat watée geupeugah bak Rasulullah jameun, neupeugah Nabi, meunoe mantong. Meunyoe memang hanjeuet lé talakukan keubaikan inoe di Makkah, hana masalah. Allah Taala ban lheueh geupeutreun ayat mantong. Peue teuma ayat neupeutreun, ban lheueh neupeutreun wahyu, peue teuma ata nyan, ya Rasulullah? "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai Muhammad, katakan bagi orang-orang yang beriman, tanyong bak awak nyang beriman, nyan sahabat-sahabat droeneuh, hamba-hamba lôn nyang ka item teurimong dakwah droeneuh. Kalau memang awaknyan hana aman di ibadat di Mekah, kon ka pre ibadat, hana pre ibadat, sembahyang hana pre, kebaikan tetap lakukan, dakwah lanjutkan. Meunyoe hanjeuet tapeubuet inoe di Mekah, "Inna ardi wasi'atun," bumoe lôn cukup luwah, neupeugah lé Allah. Meunyoe memang Mekah nyoe hase, hana masalah. Cék that kota Mekah, geureusang Mekah nyoe, alah na mon Zamzam, alah na Ka'bah, alah na mon Zamzam, ada kehidupan di Mekah. Kalau seandainya dakwah tentang Islam han berjalan di Mekah, keluar. Silahkan keluar dari kota Mekah. "Inna ardi wasi'atun." Luwah that bumoe mantong, pat Madinah nyang cukup subur tanoh, beudôh beurangkat keudeh, ideh sambong dakwah. Meunyoe memang tanyoe han tatu'oh peugöt gampông nyang tapeugah bunoe, han bèrèh lé na gampông tanyoe. Ka lheueh barokon-barokon hana soe beudôh-beudôh. Nyoe uroe nyoe ka beudôh gob. Karena tanyoe ma aneuk miet, yah aneuk miet, geudukong lé masyarakat nyang laén, cok aneuk kirém u dayah. Biarlah di saat mereka pulang nanti akan membuat perubahan. Meunyoe inoe gampông han sép ngon tamusyawarah, nyan bèk tajak meupaké inoe gampông. Ci teubiet siat. Jak mita teumpat nyang leubeh aman. Jak mita cara nyang na daerah laén. Gampông teuh uroe nyoe nyang taneuk peugöt percontohan. Gampông teuh uroe nyoe nyang taneuk peugöt, peue nan nyan, patron untuk tanyoe peugöt perubahan nyang na inoe di gampông. Cok aneuk tanyoe kirém keunan. Kirém nyang agam, kirém nyang inong, beudôh tanyoe jak. Nyang taneuk peugöt perubahan lé geutanyoe, agama sudah mulai rusak. Pemahaman ureueng uroe nyoe ka minim that tentang Islam. Gaséh sayang uroe nyoe sudah mulai menghilang. Sosial geutanyoe uroe nyoe ka rab-rab maté, rab-rab hana lé tentang dakwah sosial nyang pernah neusampaikan lé Rasulillah. Pakon maté? Karena pengkhianat ka merajalela dalam masyarakat. Tetapi tetap dalam gampông ada orang-orang yang berpikiran sehat, yang tidak ingin menjadi pengkhianat. Cuman sayang, mereka tak punya kekuatan, tak punya kekayaan, tak punya kekuasaan. Hanjeuet geupeubuet. Cok aneuk nyoe ataupun beudôh geutanyoe nyang ingin berbuat baik, bèk sidroe teuk. Meunyoe sidroe teuk, jak beutrép. Tinggal inan dalam daerah nyang reuncana tanyoe tuju, taneuk peugöt gampông tanyoe beulagèe gampông nyan, beuna seumbahyang jamaah limong watèe, ureueng inong-inong beututup ulèe bandum, aneuk-aneuk dara pakaian beusopan, aneuk muda-muda pakaian beusopan, bèk lé sôk lu puntông, óh lheueh nyan ureueng-ureueng gampông bèk lé na lé dalam keumaksiatan, ayah-ayah tanyoe, mak-mak tanyoe bèk lé dalam keubiasaan berbuat keusalahan. Maka cok aneuk, mé u dayah, beutrép. Bèk sidroe wai, beuna dua lhèe droe. Iwoe jih u gampông. Ureueng göt mantong na lam gampông. Cuman geuneuk peubuet keubaikan, hana soe tulông geuh. Takot-takot dipeucok hinaan, ifitnah lé ureueng laén nyang ka brat-brat brôk akai. Nyan na lam gampông, di mana-mana ada. Ada munafék. Ada orang yang enggan menerima kebenaran. Bak mata gobnyan, Islam nyoe hana bèrèh. Cuman geupeuleumah bak ureueng, gobnyan hi lam kawan ureueng Islam. Teutapi nyang ilikot geupeugöt udub. Watèe lam rapat, bèrèh, ilikot nyan geupeukabèh. Nyan rata ureueng na, teumasok bak malam nyoe. Ka peunyatu hai. Na ureueng, oh. Tapi mai tanyong yo tadi. Oh ya, dan lakèe péng bak abu jih. Aneuk keumuen jih tasanton singoh preh keu. Maka jih bèk leupah-leupah narit, bèk leupah-leupah tutoe. Barô jih tanyoe ipakat lé ureueng untuk santon aneuk gob, untuk santon keuluwarga gob. Han tatrép. Malam nyoe 31 droe aneuk yatim. Padahai lam kawan awak nyoe hana peureulèe taingat seujarah awak. Na aneuk ureueng awai nyang geupeusalah buet lagèe nyoe. Teutapi nyang nan agama, Teungku, hana deundam. Nyoe bèk na hal nyang meunyimpang deungon tujuan. Cok awak nyoe mé, watèe ka ramé-ramé, ka na ureueng dukong. Na bi inoe na bah, ramé-ramé gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe gampông, akhirnya berjalanlah. Nyoe akan berjalan, insya Allah akan terus berjalan. Yang penting selalu kompak. Nyoe beuseusuai ngon nan ku. Nyoe roh lôn sabab buet nyoe. Neuundang lôn keunoe, ilôn tugaih, lôn pike kon tugaih nyoe, meunyoe kuteupeue nyoe tugaih nyang kujak. Neuyue jak lantik awak nyoe, neuyue jak kukuhkan ureuëng nyoe beujeuet keu ureuëng pilar dasar peunyatu. Nyoe meunyoe teukeudi bicah, daleh droe ku. Berarti nyoe salah gurée, nyang salah biya malam jih, sang salah geulantik nyoe. Nan peunyatu, óh watée dudoe ka kon, ka peubicah. Phon peungah peusapat, óh watée dudoe ka sipreuk. Nyoe ho keuh nyang muda-muda, keutua tanyoe, nyang peungurus-peungurus nyoe hana si ureuëng tuha. Sabab lam kawan tanyoe na abi, droe ku si yo galak ku. Nyoe meunyoe teukeudi hana beureh, ka meudaleh lôn, daleh abi. Sabab abi na sigoe ék, teuma hana mangat lôn jok mi bak gobnyan, hana adab. Ka neujok bak lôn, geuyue kheun, ilôn kukheun lagée gobnyan yue. Lôn tanyong meunoe peue lôn peugah abi. Nanti peurunoe ku lagée kiban. Lheueh neupeurunoe, lôn reukam, nyan ka jeuet meuulang-ulang, ya kusalah. Nyoe ka lheueh tapeugah, ka lheueh talantik, maka beurangkatlah bacut-bacut. Meunyoe hase inoe, jak ho laén ilée siat untuk tacok kebaikan-kebaikan nyang na bak laén, tapuwoe keunoe. Nyang na péng, puwoe péng, nyang na iéleumé, puwoe iéleumé, nyang na seumangat, puwoe seumangat, nyang na cara, puwoe cara. Nyang peunteng, nyang jeuet peugah haba, peugah haba. Nyang peunteng, perubahan nyoe akan geutanyoe lakukan sesuai dengan kemampuan geutanyoe, insya Allah. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati lagi ulôn tuan muliakan, gurée ulôn tuan, ureuëng syik ulôn tuan bandua, abi dan abah, nyoe ureuëng nyoe bandua, nyoe hana aman lôn nan tukon boh. Kalon lé keunoe sampéng, kuthée lé keunoe binéh. Hampah. Peue hampah? Kurusi lôn roh leupah ukeue. Nyang kubée buet ureuëng nyoe ukeue, lôn duek i likot. Man pakon hana yue jok ureuëng nyoe ukeue, han geutem ka bunoe ka kuyue. Putra teuma masalah ngon ureuëng nyan, nyoe ureuëng syik lôn donya dan akhirat. Bandua nyan. Ilôn watée i dayah, nyoe ma, nyoe ayah. Lé abah, kamoe kheun meunyoe idéh dayah, gurée di Lamno. Meunyoe gampông droeneuh di Lamno, Aceh Jaya. Watée nyan di Mudi, gurée Lut, gurée Pulang. Nyang paleng teukesan lôn, beliau adalah gurée daripada Seulaweuet, gurée Seulaweuet Lut. Prem Harudin. Ayah langkah beudeuh. Maraya aju-aju masalah. Ayo, Tin. Oi, bambu. Tin. Allahu Akbar. Dan bak malam nyoe sigohlom talanjutkan meupadum-padum minét keu depan, lôn ka lalu peugah bunoe bak panitia, malam nyoe na tagalang amal, celeng amal untuk pergerakan BMU WPU nyang teungoh tajalankan inoe di bumoe Aceh. Artinya, peugöt rumoh bagi ureuëng nyang gohlom na rumoh. Man pakon treb that trok keunoe bak geutanyoe péng Teungku Dit, tapeusapat péng u ribée dalam gampông, seudangkan yum rumoh puluhan juta. Maka keupada mandum para panitia, aneuk-aneuk muda, neutulông jak meudua lhée droe ngat bagah leuek. Mak meutuwah, ayah meutuwah, abang-abang banmandum, bék neubloe rukok malam nyoe saboh bungkôh, neutulông peutrok lam celeng amal. Ho neumé péng nyan Abiya, hana payah luwah peugah panyang-panyang that. Inoe di daerah nyoe juga ka lheueh tajok rumoh nyang saboh dua, bahkan le ka rumoh inoe di Pidie nyang tagalang dana meulalu pengajian-pengajian lagée nyoe, talakée bak para dermawan soe nyang tem untuk berbagi kasih sayang dengan aneuk yatim, ureuëng gasien nyang gohlom na teumpat tinggai. Nyoe watée ruduek lagée nyoe, meunyoe tatangah u langét teungku cukôp brat ruduek. Nyoe siat treuk habéh acara nyoe ujeuen meusinthong rot u yup. Meupeuka hana rhot laju, gohlom trok watée ya. Nyang ka trok watée rhot keudroe rhot. Ureuëng gasien geudong u luwa geujak jingeuk dubna tiga rudôh. Ladôm cit deuh raruhung ubông geuh. Meunoe jantong geuh mak. Tanyoe na rumoh, tanyoe na teumpat éh, ureuëng nyan teungku bék ilée tapeugah na teumpat éh meujaleueng buet geutan. Pat tapeuduek Islam bak geutanyoe teuma? Pat kiban cara tamuphom Islam nyang na dalam keuhidupan tanyoe? Sedangkan dalam Islam geuyue berbagi kasih sayang, geuyue meutulông-tulông antar sesama. Maka kepada panitia, neutulông jak siat, abang-abang, aneuk-aneuk muda, tulông adoe meutuwah. Le that rumoh mantong, le that ureuëng Aceh, barô 60 boh rumoh nyang geupeugét meulalui BMU dan WPU. Nyan inong agam ka meusapat, 60 boh barô na rumoh. Tapi na ureuëng nyang peugah, nyan peue nyan na? I teungku nyan ho nyang geujak gadôh hu-hu céléng mita seudeukah bak ureuëng gampông. Neujaweueb siat, geumita péng geupeugét rumoh syara mak droeneuh. Syara geutanyoe nyang na inoe di donya nyoe, nyang na inoe di Aceh. Bék neupeukabeh-peukabeh, bék neumeudawa-dawa. Biarlah orang berbicara apa, karena dalam dunia pandangan nyang lagée nyan ka biasa. Seumoga malam nyoe le meureumpok. Keupeue teuma le? Na rumoh mak, pat di Aceh Timu. Jeuet neukalon bak Facebook lôn ataupun bak halaman lôn. Meunyoe teukeudi hana neupeucaya haba lôn malam nyoe, neukalon bak bukon bak akun BMU pusat jeuet, neukalon bak akun lôn jeuet. Rumoh ureuëng janda beukah ubông deuh taeu langét. Trok lôn, weueh lôn, hana payah lôn nyang treb-treb ban trok brok rot mata lôn. Lôn tangah watée langsong langét deuh. Lôn tanyong, "Mak, hai nek, kiban cara droeneuh neuéh lam rumoh lagée nyoe tireh? Watée ujeuen ho neujak, peue teuma neubaca sampoe droeneuh jeuet neuduek lam ujeuen?" Hana kutong peugah lé, lôn peukhém-peukhém gobnyan. Hana lôn baca sapeue, Teungku. Meunyoe teukeudi ka brat raya ujeuen nyan pat ngon plastik ijo nyan lôn limbot ngon aneuk miet lôn. Lôn kalon bantai lhée boh ka kreueh gara-gara sering that bulut. Nyan rumoh nyan, Teungku, nyang teungoh tapeugét. Pat alamat? Di Aceh Timu, di Peureulak Timu, Gampông Seumadang Kidée. Ha, nyan daerah nyan. Nyang bék neutanyong bak lôn, man awak jéh ho, awak pulan ho, lôn hana kutanyong awak pulen, awak pulan nyoe. Lôn teungoh kupreh droeneuh, bék sampoe kutanyong droeneuh ho. Kutatanyong gob. Ha, ureuëng nyan bah geupike cara laén untuk geuseumike keumaslahatan nyang laén. Udeb lam donya nyoe, bantu membantu, membela membela, nyan meunan peurintah dalam agama. Keumudian nibak malam nyoe, lôn secara tidak sengaja, memang Allah Taala neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn meurumpok deungon lhée droe ureuëng syiek lôn, nyang uroe nyoe malam nyoe lôn peugah haba dikeue abang, dikeue aduen, dikeue gurée, bahkan dikeue yah lôn seundiri. Meunyoe lôn keuneuk peuturi bak ureuëng droeneuh mak, hana peue-peue sang meunyoe lôn peuturi. Aléh pih neuturi, nyang blaih reudeh that, nyang ban trok tanyoe, nyoe gurée lôn óh watée di Mudi gurée malam. Di Abi juga gurée nyoe. Ayah di Lamno, meukamoe keu hidayah ayah di Lamno. Gurée Fadli ataupun gurée Lamno ataupun tanyoe kheun Aba. Di Aba ureuëng gampông dan gurée nyoe ideh hidayah. Nyang peurtama seulaku ureuëng gampông, nyang keudua gurée pulang dan bahkan gurée beuet seundiri óh watée dalam lokal. Lôn kon gurée nyoe. Tucoe. Meunyoe ngon ayah, ilôn dudoe meurumpok beuet bak nèk. Lôn beuet bak aba di Lamno. Óh lheueh nyan lôn beuet bak abi nyang na inoe gampông, abi tanyoe. Sering neugantoe-gantoe glah lôn. Lé ureuëng nyoe na seumeubeuet lé ayah, dudoe ayah na seumeubeuet bak lôn. Ilôn malam nyoe, sigohlom beuet bak ayah baroe jih, lôn beuet bak ureuëng nyoe. Dudoe na seumeubeuet glah kamoe lé ayah di Lamno. Maka nibak malam nyoe, meuáh beurayeuk that-that, teukeudi meunyoe lôn peugah haba timang han timang, nyoe na masalah. Meunyoe hana ureuëng nyoe, kubeudôh dong kupeugah haba. Meunyoe ka yo-yo galak aku. Tapi hana masalah. Peue hana masalah, hana masalah that. Meunyoe lôn kira-kira hai treun jantong, nyoe ndreuk nyan berarti lôn treun ju. Nyoe alhamdulillah, di ateueh keubeurkatan nibak malam nyoe, geutanyoe trok gurée-gurée keunoe u gampông, beurarti dalam hal nyoe tameudoa bak Allah, beuneutamah-tamah keubeurkatan keupada gampông geutanyoe dan keupada aneuëk-aneuëk tanyoe, insya Allah, amin. Keumudian, nyang ulôn tuan hormati, Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, para tokoh-tokoh peumuda, dan keupada peungurus penyatu nyang ka lheueh tapeugét peungukuhan saat nyoe beserta jajarannya, dan keupada kaum muslimin dan muslimat di mana pun beurada, khususnya nyang ka beuhadir u halaman meulasah nibak malam nyoe, nyang istimewa keupada mandum aneuëk-aneuëk yatim piatu nyang ka beuhadir keunoe u teumpat geutanyoe nibak malam nyoe. Mak dan ayah, teungku-teungku ban bandum, nyoe jeuem ka poh 11 lewat 15 minét. Tapeugah haba meupadum minét treuk, nyang seubeunarnya tugas malam nyoe ka seuleusai, lôn neuundang keunoe untuk ya pakat santunan yatim, lôn jak, karena nyan memang hal nyang salah saboh keugiatan pribadi lôn. Dan nyang keudua, na acara peungukuhan dan juga ka seuleusai. Nyoe malam nyoe lôn cuman ingin membicarakan sedikit tentang pergerakan nyang ban geutanyoe akui bersama di gampông geutanyoe na para pemuda pecinta para yatim dan piatu. Kenapa sebenarnya? Dan bék gundah-gundah, wahai adik-adik meutuah. Dan mak-mak, ureuëng chik-ureuëng chik lôn, bék susah-susah ngon na grup nyoe ataupun ngon na keulompok. Adakala orang yang berdiri pada saf depan dalam hal membela para yatim dan piatu. Berbanggalah geutanyoe. Bék droeneuh neupike malam nyoe ubit that pangkat neuh. Hebat geutanyoe malam nyoe, terjadi pengangkatan ketua dan pengurus nibak malam nyoe. Bukan kita yang hebat, tetapi karena ada mutiara yang tersembunyi inoe dalam gampông geutanyoe, karena geutanyoe ka tajak piléh peurmata, langsong geutanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Dasar droe geutanyoe hana hayeue, dasar droe geutanyoe hana lagée nyoe, hana tajak ék ateueh peudiyong lagée nyoe, tajak dong ramé-ramé, tajak ikrarkan bersama, kita akan bersatu membela para yatim dan piatu. Wahai para pengurus, kalaupun geutanyoe han tatem uroh aneuëk yatim, aneuëk yatim nyoe akan geuuroh keudroe lé Rasulullah. Aneuëk yatim akan neuuroh lé para malaikat. Aneuëk yatim akan neupeugét peunjagaan lé Allah. Cuman Allah neujok hikmah keupada geutanyoe. Selamatkan mereka, berikan kasih sayang kepada mereka, dan berikan untuk mereka kasih sayang, dikarenakan kalian akan mendapatkan kasih sayang lôn, neupeugah lé Allah, lôn boh yum di ateueh gaséh sayang kah keupada aneuëk nyang lôn sayang ilôn, makhluk lôn nyang lôn anggap sebagai mutiara di dalam dunia nyan. Toh mutiara nyang neukeubah lé Allah, aneuëk yatim, aneuëk mutui, fakir miskin, itu di antara mutiara-mutiara Allah. Artinya benda-benda berharga, nyang soe nyang tem cok benda berharga nyoe, ureuëng nyoe akan menjadi orang yang terpandang di ateueh rhueng dunia. Kalau kita ingin selamat, geutanyoe ingin mendapatkan rahmat, aneuëk nyang bunoe ateueh peudiyong nyoe, mereka adalah azimat. Mereka adalah pembawa berkah. Mereka adalah orang-orang yang akan membela geutanyoe dunia wal akhirah, yang memudahkan gerak langkah tanyoe dunia dan akhirat. Pakon ho nyang tajak tanyoe meutheun langkah teuh? Peue nyang tapeubuet hana seuleusai. Ureuëng nyang na dalam pemerintahan, ureuëng nyang na dalam pangkat dan jabatan, tidak pernah mendapatkan kasih sayang Allah Taala yang sempurna. Nyang na até meurumpok gadoh geupeugah susah, hampah nyoe, hampah jih, geuteken sagoe nyoe, meutheun sagoe jih. Le that peue, pakon? Gohlom tadeungoe program daripada nyang ureuëng program untuk santôn aneuëk yatim sigohlom peugét jalan. Gohlom. Pakon? Hana soe peumuluih tanyoe. Pakon? Karena kon nyan rencana. Karena kon nyan cita-cita, maka semoga ke depan ngon aneuëk tasantôn lé geutanyoe aneuëk yatim, lamkawan aneuëk yatim nyoe, lôn kalon bunoe na inong na agam. Bék neupike lé droeneuh nyang neukalon nyoe aneuëk yatim, jih uroe nyoe han terpandang, Kenapa? Karena dia tiada lagi orang tua. Bahkan jeuet keu aneuk nyang meunan-meunan tinggai dalam masyarakat. Bahkan ka dianggap lé ureuëng jeuet keu peunyakét. Hai, meupeunyakét awak nyoe ngon hana peunyakét, tergantung bak geutanyoe. Meunyoe ata lagée nyoe tieb tapeugét sabe tieb buleuen, awak nyoe teungku akan seulamat. Nyang rayeuk-rayeuk, nyang agam-agam bunoe, nyang bék peugét-peugét reman, peugét-peugét beutat reuncana lawan-lawan. Meunyoe ka tem jak, hana ka teuho jak, woe sajan lôn pih jeuet. Malam nyoe mandum nyang rayeuk-rayeuk nyoe woe, nyang ka tamat-tamat SD, mandum kawoe, mandum lôn tueng. Nyang penting, jaga kehormatan kalian, jangan berbuat pengkhianat. Meunyoe buat pengkhianat, nyan lôn takot-takot, lôn anggap pengkhianat biet-biet. Lôn jok bak peulisi, lôn yue glab. Meunyoe aneuk yatim ideh bak dayah lôn batat, nyan hana kukirém u gampông. Pakon? Karena ka trok keudeh u dayah lôn, ka jeuet keu aneuk lôn. Ipajoh bu lôn, lôn jok péng jajan ilôn, ilôn pat ilôn cok-lôn cok lôn. Meunyoe teukeudi batat, hana lôn kirém jih u gampông droe dasar. Ho cit, meunyoe batat iplueng-plueng hai tem ék beuet ipeugét onar di dayah, maka lôn persilahkan untuk lôb dalam penjara. Lôn telepon Kapolsek jiniep, lôn telepon Danramil jiniep, lôn yue jak cok u dayah, lôn yue culok dalam sel. Nyoe kon geureutak-geureutak, kon lôn peue-peue pih. Artinya, kalau seandainya siap, meunyoe awak nyoe aman, maka akan aman. Meunyoe awak nyoe han tatem peugét keamanan lé geutanyoe, han tatem peuaman awak nyoe, nyoe reutak nyoe teungku nyang banja nyoe bunoe ya agam-agam likot nyoe, nyoe ka rayeuk weh. Nyoe ka itong tieng rukok, ka itong bergaul. Maka lagée nyang ka tangieng beurita baroesa bak koran ataupun bak media, na ureuëng dijambret, icok dompet gob, irupah dompet ureuëng bak jalan. Rubah gob-gob, bukah ulée-ulée gob. Dua droe aneuk remaja, dia mengambil dompet seorang perempuan. Lheueh icok iplueng rubah gob-gob. Watée idrop lé peulisi itanyong keupeue kacok dompet gob, ijaweueb, "Tak ada uang untuk membeli chip main game." Cok. Nyang kon ka deuh? Kon ka deuh mereka akan berbuat jahat. Kenapa jahat? Bék neujak peusalah mak aneuk yatim. Mak jih hana salah. Karena aneuk yatim jih yah hai masyarakat. Ureuëng Islam nyang na lam donya nyan yah jih. Mak jih tho fakir miskin. Han ék geujaga karena ureuëng inong nyoe leumoh. Nyoe geutanyoe nyang ramé-ramé nyoe. Maka droeneuh nyang teulantik malam nyoe, kon lôn nyang lantik droeneuh. Teutapi karena droeneuh yakin lillahi ta'ala, ka lheueh neuduek rapat neumupakat untuk neuduek sebagai para pembina, pembela yatim piatu nyang na inoe gampông, sigohlom talantik malam nyoe, nyang keu simbolis tok. Teutapi nyang ureuëng droeneuh kon lôn lantik, Allah Ta'ala nyang memberi, ya Allah Ta'ala nyang memberi ijazah ataupun Allah Ta'ala nyang memberikan kepercayaan kepada ureuëng droeneuh. Berbanggalah, wahai para pemuda, yang kalian telah terpilih kepada panitia pembela para yatim dan piatu. Kenapa? Karena Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Man kafalal yatim wa li ghairi," siapa yang ingin, siapa yang mau menanggung kebutuhan para yatim. Nyoe Nabi neupeugah. Nyan hadih nyan kuat, beutôi-beutôi kuat. "Man kafalal yatima," beurangkasoe mantong nyang tukang kafil, nyang tem kafil aneuk yatim. Peue treuk lé kafil nyan nunggu? Kafil basa Arab, meunyoe basa geutanyoe menanggung kebutuhan daripada para yatim dan piatu. Wa li ghairi, dan ureuëng beurangkasoe mantong nyang tem tanggong. Wa li ghairihi, bagi nyang selainnya aneuk yatim, artinya aneuk mutui, ureuëng gasien, ureuëng cacat, ureuëng meukarat nyang na inoe dalam donya. Tanyoe tadong cot untuk tabela aneuk yatim. Tanyoe tatem dong, tatem pasang badan untuk tabela fakir miskin. Tanyoe tatem pasang badan untuk tabela orang-orang yang sedang membutuhkan kasih sayang. Na ureuëng ka itunggée utang lé ureuëng laén. Meunyoe han item bayeue utang, meunyoe hana geubayeue ipo, ataupun diancam akan icok rumoh, tabeudôh geutanyoe ramé-ramé. Bék kacok rumoh gobnyan, bék kacok hareuta gobnyan, meunyoe gobnyan na utang. Kamoe ateueh nama masyarakat gampông nyoe, neubeudôh keuchik, neubeudôh teungku imum, neubeudôh tuha peuet, beudôh peumuda, teken surat bersama. Nyoe warga kamoe. Masalah utang gobnyan deungon droeneuh, nyoe pat kamoe nyang akan meubayeue. Meunyoe memang droeneuh meutuntut untuk bayeue, teutapi kamoe hana beuseudia meubayeue uroe nyoe kareuna nyoe gohlom jeulaih masalah. Nyang peunteng bék neujak poh gobnyan, gobnyan rakyat kamoe. Lôn uroe nyoe sibagai peunjamin, kheun keuchik meuseu, kareuna keuchik na babena. Tabeudôh tanyoe laén tadong likot keuchik. Kamoe nyang akan meunanggung beuban utang nyan. Padub utang? 5 juta. Taci meuripée-ripée péng, ataupun taci cok péng kas desa tabayeue, nyang bék gobnyan malée deungon meulintée geuh. Malée geuh ngon gampông, malée ngon aneuëk. Geumeu-utang memang kareuna meukarat. Masalah ho geumeu-utang hana masalah. Nyan kon urusan deungon geutanyoe. Nyang neupeugah lé Nabi, ureuëng bantu ureuëng meukarat. Ureuëng nyan neupeugah lé Nabi, hataini. Hatain. Nyoe lagée nyoe neupeugah lé Nabi. Dia dan daku fil jannah. Nyoe neupeugah lé Nabi. Hataini. Dua begini. Meulengket jaroe Nabi, nyoe meunoe neupeugah isyarah jaroe lé Rasulullah. Awak tanggong ureuëng nyan, soe nyang tem bantu ureuëng meukarat nyan, maka ureuëng nyan ngon lôn dalam syeuruga. Lôn nyang jamin gobnyan tamong dalam syeuruga. Hebatlah, kiban cara tanyoe tamah trek-trek. Jeuet keu panitia peunyantunan yatim nyan paleng teuhoreumat. Kareuna geutanyoe ka tasantun ureuëng nyang neusantun lé Rasulullah. Nabi sendiri aneuëk yatim, dan jangan pernah geutanyoe tajak pandang awak nyoe nyoe rendah. Nyoe lam kawan aneuëk yatim nyoe lôn kalon, lôn kalon. Bahkan le teujadi lam gampông uroe nyoe. Dasarnya dia anak yatim, tetapi karena rajin, karena gét didikan nyang geubi lé ureuëng gampông, dudoe aneuëk meutuwah nyoe na nyang jeuet keu DPR. DPR aneuëk yatim, aneuëk yatim uroe nyoe. 30 tahun kemudian, soe ék jamin keu udeb gob? Meu-udeb droe teuh Teungku hana meuteuntée tanyoe. Putra profesi geutanyoe óh watée ka tuha teuh lagée nyoe, na taprediksi baroe jih até manyak teuh? Hana. Soe lakoe teuh, soe peurumoh, ubé na rumoh, soe keuneuk jak uko nyan? Óh watée ubé binoe, hana soe uko. Nyoe lam kawan nyoe Teungku, na toke ukeue. Walaupun yah hai ureuëng gasien, bak jak meurantau-meurantau teungoh ka kaya dih, jih aneuëk yatim. Tapi irumpok kaya, sigohlom jih di meurantau, jih na pernah sering-sering tageusuek bak ulée lé geutanyoe. Dia hari ini tak tahu siapa yang membelai rambutnya. Mereka pada hari ini belum pernah tahu, belum bisa merasakan yang dirasa lé aneuëk meutuwah nyoe peue. Ada kasih sayang daripada belaian tangan-tangan orang-orang yang punya kasih sayang. Teungoh watée jih ka rayeuk, jih ka na buet, jih ka malem, jih ka jeuet keu buet, iwoe u gampông untuk jak santôn aneuëk yatim laén. Nyan Teungku geukheun utang balah jasa, pasti aneuëk nyan akan iwoe. Na di antara aneuëk yatim nyang jeuet keu bupati. Bupati-bupati nyang jeuet-jeuet lawét-lawét nyoe, nyan rata-rata Teungku awak yatim geudeuk-deuk droe geuh. Teuma soe tuoh naseb gob? Kon bak ureuëng, sabab keuputosan nyan bak Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya wa tarzuqu man tasya. Kaya, gasien, pangkat, jabatan nyan hak Allah nyang pulang keupada hamba nyang geupiléh lé Allah. Masalah geupiléh nyan, óh watée geupiléh, peue gét ngon hana gét nyoe pulang bak Allah. Lam kawan aneuëk nyoe Teungku na ureuëng hebat-hebat. Dia tak selamanya menadahkan tangan meminta-minta. Ada waktunya dia akan memberi yang luar biasa. Óh lheueh nyan, lam kawan nyoe Teungku na aneuëk inong. Banjai likot nyoe, nyoe rot nyoe, nyoe na aneuëk-aneuëk inong nyang yatim-yatim ataupun piatu. Hari ini memang mereka tiada punya ayah. Kadang ladum-ladum awak nyoe hana mak. Meunyoe tatem santôn, óh watée ka meuhi rayeuk, tabeudôh tajak jok u dayah. Takalon ureuëng nyang tem bantu, geutanyoe sendiri pih jeuet tabantu. Kiban cara tabantu aneuëk yatim? Nyoe tugaih lôn malam nyoe. Geupakat bi saran, artinya meutuka-tuka pikeran. Ilôn idéh di Jeunieb, tieb buleuen i kamoe na meutreun dalam lingkungan masyarakat droeneuh. Artinya masyarakat-masyarakat nyang na dalam desa-desa, i kamoe na keulompok nyang treun lam gampông untuk menghimpunkan beras segenggam, mengumpulkan beras segenggam. Geutreun aneuëk muda nyang tem-tem, geubantu lé duson-duson, jak picok breueh, tieb sibuleuen sigoe, jak peusapat breueh. Bak ureuëng gampông, geujok saboh mok, cok saboh mok, geujok siaré, cok siaré. Sabe peusapat. Na nyang treun tieb Jumat, sibuleuen sigoe kamoe sukat, dubna ka na breueh nyan. Oh, na breueh dalam saboh gampông nyan. Meuseue 35 aré. Padum droe aneuëk yatim di gampông? Mang droe. Nyan kamoe cok breueh 35 aré nyan, kamoe bagi sama rata, kamoe timang, kamoe jak bagi keupada aneuk yatim lhée droe nyang na lam gampông. Nyai kamoe ka meupeujak. Aneuk yatim nyoe paleng kureueng na meudua lhée uroe. Meulimong uroe na peue ipajoh. Mak i hana teng tot geuh. Geujak mutang breueh rata sagoe. Peue lom teungku deungon suasana nyang lagée nyoe macam nanggroe. Siapa nyang mau membela uroe nyoe? Oh, na dalam gampông, uroe nyoe na péng sosial, na dana covid meuteue nyang ibi, 300 ribée teungku, aneuk yatim i rumoh tujoh droe, bui theun 3 buleuen, keupeue tra ineuk reuboh péng. Peue tra ineuk pajoh teungku ngon péng 300 ribée, boh neuci pike lé siat. Meunyoe tanyoe masyarakat nyang tapeugah droe teu Islam, nyang tapeugah droe teu beriman, han tatem bi gaséh sayang, terus siapa lagi yang akan memberikan kasih sayang kepada ureuëng nyan? Tatanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. Allah Taala teuka lheueh neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggulah ada waktunya, kata Allah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka," kutanyong bak kah, geupeugah lé Allah, bék kapike lheueh keuh. Raqibun, Allah Taala akan selalu mencatat. Geuyue catat bak malaikat, padum droe aneuk yatim nyang tapeukarat lé geutanyoe, padum droe aneuk yatim nyang tapuih até lé geutanyoe. Meunyoe taneuk peugah teungku le aju-aju hana habéh-habéh, karena nyoe berbicara masalah aneuk yatim, berbicara kebutuhan, yang namanya lain tempat, lain kebutuhan, laén aneuk yatim, laén permintaan. Maka lé geutanyoe nyang na di sinoe, tolong pahami. Nyoe lé aneuk-aneuk muda nyang na inoe tolong pahami bagi mereka. Nyoe tameudoa lé geutanyoe beu-ék tapeuna sesuatu permainan nyang digalak lé awak nyoe tetapi bermanfaat untuk pendidikan. Na uroe raya meutuka macam-macam. Nyoe tacipakat ngon jubramé, singoh tameutreun-treun péng bacut-bacut sapo. Meujok-jok, nyan lam grup nyan meukheun-kheun. Nyoe uroe Jumat nyoe ho tajak, u Pulat. Ci tiek péng 10 ribée sapo. Nyan meukheun-kheun laju, nyan pengakuan nyan, até trok uroe Jumat beuna ureuëng peusapat, ataupun beuna rekening karena na ureuëng jiôh ngon teumpat, geukirém. Tacok lé geutanyoe tajak intat. Nyoe lam kawan nyang inong-inong nyoe, jih hai mak meutuwah, meunyo hana tajaga lagée keujadian uroe nyoe, singoh meutamah parah. Jih na keuhidupan, jih peureulée keu pakaian. Aneuk-aneuk jih na peurasaan, na ingin hidup leubeh sempurna. Na'udzubillah min dzalik. Peue soe-soe, tameudoa bék. Kalau seandainya dia menjadi wanita yang jahat, karena hana pendidikan, hana soe bi ileumé keu jih, mak ai han geujaga, keuluwarga ai hana ipeduli, aneuk nyoe singoh jeuet keu peunyakét. Meunyoe hana tajaga, bit jeuet keu peunyakét, lagée peunyakét-peunyakét nyang kana. Nyan meunyoe bit tapeusapat, bit tajak kalon, banyak di antara mereka dasarnya kehidupannya hana jelas. Ureuëng nyang ka teujadi peuceraian mak ngon yah dalam keuluwarga, aneuk nyan wét-wét lam gampông hana soe bina. Nyang inong-inong jeuet keu inong jahat, nyang agam-agam jeuet keu ureuëng meukat ata nyang geularang dalam agama. Imeukat sabe, dimeurampok macam-macam, icopet, ipeungeut gob. Pakon? Mak di rumoh ka deuk, ma itamong rumoh sakét, péng meusiribée atan, kiban hai ceumeucue teungku. Ilakée bak ureuëng hana soe jok, singoh neujak peusaléh jipancuri. Bék neujak peudaleh gob pancuri, tanyoe nyang peungkhianat. Neupeugah lé Allah Taala, "Kutanyong singoh, kiban cara kah kapeutimang aneuk yatim? Awaknyan adalah mutiara, mereka adalah emas dan permata. Cok aneuk meutuwah nyoe, puwoe u rumoh geutanyoe. Cok aneuk meutuwah nyoe, peutimang deungon gaséh sayang, deungon air mata. Siapa yang telah mengambil permatanya dunia, maka kamu akan menjadi orang kaya." Artinya, orang yang hana geubri lé Allah udeb dalam keadaan sengsara. Lôn mak, nyoe lôn peugah kisah lôn biôh. Ilôn jaroe nyoe, nyoe siblah badan lôn sithon siteungoh nyang ka u likot. Ha, lheueh uroe raya puasa thon ka u likot. Nyang baroesa ka uroe raya puasa lom. Ha, uroe raya puasa lom. Sithon, nyoe ka sithon leubeh rab sithon siteungoh. Siblah badan lôn nyoe siblah sampoe trok u yup. Dari inoe, hana trok keunoe watèe nyoe. Nyoe dari inoe. Dari inoe sampoe trok u yup, tapi mata keunong bacut. Lôn keujadian teukeudi Allah neubri cobaan, neutegur, stroke nyan. Teungoh lôn seumeubeuet, tiba-tiba lôn piep badan, dudoe lôn nyan siblah hana beureugarak. Hanjeuet lôn jak, hanjeuet sapeue, hanjeuet beureugarak. Putéh jaroe lôn lagèe jaroe janazah, rupanya darah hana beureujalan lé. Kheun ureueng nyoe stroke. Mé rumoh sakét jipeugah stroke. Cok lôn puwoe u dayah dari kantô camat, mé rumoh sakét, dari rumoh sakét puwoe u dayah. Trok u dayah poh 11 cot uroe. Poh 11 uroe, awak nyoe ban tri seumayang duha. aneuk yatim ubit-ubit di dayah nyang hana jak sikula, iék beuet beungoh. Lheueh seumayang tuha ikalon idong mantong, lom ka geumat geutingku lé ureuëng ramé-ramé geupeutamong u dalam. Geutanyong lé ureuëng nyang yatim-yatim nyoe geutamong u dalam, geukalon ureuëng ka ramé-ramé. "Pakon, Abiya?" Geujaweueb lé ureuëng nyoe, "Neuk, Abiya kureueng sehat." "Pakon?" "Sehat, Pak Putra kureueng sehat. Bunoe teukeuteubiet sehat gagoe. Karena di lôn teubiet nyan memang sehat lom. Lôn teubiet dari dayah nyan lôn ék honda, lôn cok kitab, lôn jak aju kantô camat, beuet di kantô camat." Na ureuëng peugah, "Neuk, sang Abiya stroke." Ah, imoe. Iklik meulimpah raya, imuwa-wa sabe keudroe-droe. Dub nyang na awak nyoe ka diklik, kitab ka ipeuduek inan teuseumé, ilôn lôn kaweuh lôn. Pakon iklik raya aju-aju geupeugah hai aneuk meutuwah bèk ka klik. Puléh, insya Allah Abiya puléh, tamé u rumoh sakét, tamita ubat tamé u rumoh sakét. Han, inoe ilôn beupuléh. Dudoe meuratoh treuk, hai meurot cék-cék. Kamoe doa bak Allah Taala, Abiya beupuléh, im doa aju. Ya Allah, Tuhanku, neupeupuléh Abiya inoe aju. Kan meunan tamé u rumoh sakét ilée, hana mé-mé u rumoh sakét, inoe beupuléh. Ilôn ayah lôn hana lé. Lôn geujak mé keunoe geujak intat lé mak lôn. Lôn hana soe peubeuet, ayah droe lôn ka meuninggai. Ya Allah, neupeupuléh Abiya inoe aju. Meunyo sakét Abiya nyoe kamoe hana soe bi bu, hana soe peubeuet. Kamoe payah muwoe u gampông. Ya Allah, soe tulông kamoe lom? Ya Allah pulan, ya Allah pulen, ka keureunam keureungieng lam rumoh. Tahe lôn ie mata brek-brok rhot, lôn keuneuk seuôt babah lôn, sang-sang hana item musu, lidah jeuet, dudoe lôn peugah, "Neuk, bèk meunan, bèk ka klik, susah lôn puléh, insya Allah." Ha, ka raya aju-aju iklik inyieng teuh lôn peugah bak. Dudoe hai mak lôn ngieng jaroe lôn nyang tupat hana meumet-met, meugerak-gerak. Rupa jih ijak darah balek, bunoe kon darah ka teudong, ijak darah keulayi, udeb lom jaroe rot wie dan udeb aneuk gaki. Sakét memang sakét, karena lagèe itôb ngon jarom, lagèe itôb ngon jarom bentol, meucok-cok, darah teungoh ijak keulayi, sakét lam badan lôn. Bak lôn peutheun sakét nyan ireumpok keurôn lôn, dudoe lôn peugah neuci kuduek lôn, thang ka jeuet lôn duek. Peurasaan lôn ka tiga lôn ka jeuet lôn duek. Geupeuduek teuh lé ureuëng nyoe, lôn hôi saboh-saboh lôn com bak talak lôn lakèe terima kasih. Kalau seandainya hana awak nyoe ikeue lôn bak adat, lôn gohlom jeuet lôn jak-jak. Tetapi doa mereka mustajabah dalam detik. Nyang keu lagèe tapeugah bunoe, ilôn ka lôn nyang keudroe lôn lunggu. Nyoe meunyo tagijih lôn jak rumoh sakét, saraf lôn nyoe hana gèt normal. Meunyo lôn jak rumoh sakét, inoe na dokto masa geupareksa, geupeugah, hana mungken lôn normal jeuet lôn jak-jak. Tetapi kekuatan doa mereka akan selalu ada. Nyan tika leumoh-leumoh, rumoh sakét hana lôn jak, ubat hana lôn bloe. Jareueng that meulôn jak that, hana lôn ubat ilôn keu sakét nyoe. Meunyo teukeudi tamubat, dubna takalon ureuëng nyang stroke-stroke, syedara-syedara tanyoe nyang geubri peunyakét stroke lé Allah, matoe payah geupeubloe, rumoh ladôm payah geupeugala, honda-honda payah geupeubloe, tanoh blang payah geupeubloe. Keupeue? Jai that peureulée péng untuk peuubat saraf. Sineuk ubat untuk saraf ureuëng stroke, trok rumoh sakét 800 ribée. Mami ibi ubat limong neuk, neukali ju, sineuk peuet 800 ribée. Mami ka sithon siteungoh tamubat kan peue nyang na keumah hai. Cukôp hawa geu ureuëng keu puléh, beujeuet geujak-jak lom. Tetapi apa daya, Allah Taala gohlom neubri keuseuhatan. Nyang lôn keuneuk peugah, doa aneuk yatim nyoe gura. Watée awak nyoe dipeugah haba lagée nyan, nyan ka jeuet tiba-tiba teujadi. Kalau seandai jih uroe nyoe nyang lôn peubuet, kon lôn jak peuleumah, peuleumah lôn gét akai, lôn jak pakat nyoe, lôn jak pakat jih, lôn jak peugah ala kadar, jangan kecewakan yatim piatu, jangan kecewakan mereka di dalam kehidupannya. Mereka punya jatahnya, mereka punya kehidupan. Meunyoe han tatem santôn awak nyoe uroe nyoe, han tatem peutimang awak nyoe uroe nyoe, tunggu, mereka akan menjadi manusia pendendam. Kan na si aneuk yatim, dudoe kaya teuka tuha, watée ka muda ka rayeuk jih ka kaya. Dendam jih. Hai ngieng u gampông, trok ureuëng gampông jak mita sumbangan, jak peugah keu santôn yatim, watée manyak kée hana goe santôn. Nyoe uroe nyoe sabab ka kaya lôn ka trok keunoe na lakée péng. Hai, kée kumita péng kon keuneuk bi keu aneuk yatim di gampông. Droe ku yatim cit, keuneuk jok keu adoe ku, hana kubi. Rupa jih ituri ureuëng mantong. Nyan ureuëng nyang jih lakée jameun han ibi, hana geubi lé ureuëng nyan. Nyan dendam jih sakét até keu ureuëng nyan. Sebenarnya mereka ingin memberi. Dan bak malam nyoe ma, alhamdulillah, aneuk yatim tanyoe malam nyoe na amplop dua boh. Saboh ata lôn ba, Ka ata lôn. Na ureuëng amanah bak lôn. Gobnyan ureuëng daerah nyoe, tho hamba Allah. Meuturi ngon lôn. Na geutelepon-telepon lôn dan na meurumpok ngon lôn, meuhana salah tiga dua. Lôn tanyong, jeuet lôn peugah, hana payah dia, peue neupeugah. Geukheun bak lôn bunoe, watée lôn jak keunoe rab Maghrib. Abiya, neutulông kirém nomor rekening droeneuh that keunoe. Lôn pinjam, keupeue? Lôn deungoe na lôn baca bak media, i gampông di Pidie, di daerah Paloh, malam nyoe droeneuh acara santunan yatim nyoe, nyoe, neujok seudeukah lôn that Abiya. Keu soe? Keu aneuk yatim nyang i gampông. Man padum lôn jok? Nyang keu nyoe lôn neukirém, hana lôn tu'oh kirém lé kareuna ka Maghrib. Hana peue neukirém jih nomor rekening, neutulông mita péng siat. Ukuran keu awak nyoe. Cuman bék peunasaran padum geuyue boh, geuyue boh lé ureuëng nyan 200 ribée lam saboh amplop. Berarti meunyo awak nyoe na 31 droe kali 200. Peugah bak lôn, meunyo memang Abiya ka lheueh meukirém, padum droe awak nyoe, nyoe singoh insya Allah lôn kirém keulayi untuk neujak bayeue péng gob. Kareuna lagée nyan maksud gobnyan, kareuna lagée nyan tujuan gobnyan, ingin geuneuk santôn aneuk yatim, nyang ka jeuet lôn peugah awak nyoe na hai. Bék yo-yo tipék bak media teuntang buet keubaikan. Bék malée aneuk neujak peuleumah droeneuh bak Facebook, droeneuh na neupeubuet keubaikan. I gob ibaca, hawa ineuk kirém pahala keu ureuëng syik. Lam tiba-tiba, lôn jak keunoe, ngon gobnyan lôn hana meurusan that, dai gobnyan pih sang hana meurusan that ngon geutanyoe. Meugeuturi sang kadang ureuëng geutanyoe. Tetapi beliau ingin membantu. Alhamdulillah, amanah nyan ka lheueh lôn sampaikan. Trok keunoe bunoe, lôn peugah bak panitia, neutulông mita amplop siat, dub amplop nyang neuboh lé ureuëng droeneuh. Artinya jumlah aneuk yatim, neutulông peuna amplop keu lôn lagée jumlah aneuk yatim. Na seudeukah bak lôn amanah gob. Trok keunoe meulasah tanyoe lôn boh. Trok keunoe nyang pat lôn boh, dan alhamdulillah ka lheueh lôn jok. Seumoga ata nyan beumanfaat bagi aneuk-aneuk yatim nyang na di sinoe. Dan neumeudoa bak Allah, seumoga ureuëng nyan beumudah raseuki neubri lé Allah, beuseulamat iman donya wal akhirah, beuék geubantu aneuk-aneuk yatim pat laén lom. Lôn cuman tugaih jok siat. Kareuna han trok geuwoe droe geuh. Mungken meunyo na droe geuh inoe geujok keu droe geuh. Pakon lagée nyan? Kareuna semuanya ingin keluar daripada pengkhianatan. Nyoe geutanyoe ka trok watée tahijrah. Nyoe geutanyoe ka trok watée tahijrah. Sabe-sabe na watée hijrah, tapi han tatem. Lheueh tawoe tajak siat, tawoe lé lom, rhot lé bak thot. Sebenarnya, yang paling nampak daripada nilai hijrah, hijrah adalah salah saboh sunnah daripada sunnatullah, sunnah Rasulillah. Hijrah adalah satu kemestian, satu keniscayaan, satu hal yang dituntutkan dalam Islam. Mesti berhijrah untuk yang lebih baik, kehidupan yang lebih baik. Kon tanyoe mantong teungku hijrah. Ashabul Kahfi geuhijrah, geuteubiet dari gampông kareuna paksaan Raja Dikyanus iyue seumah mata uroe. Na aneuk muda sidroe sapat teungoh malam iteubiet jeunela kareuna hana cara untuk dipeuseulamat yah ngon mak geuh. Ureuëng nyan hai hana mampu geulawan raja, geuteubiet teungku sidroe-droe geuteubiet teungoh malam. Lam uteuen geulôb geujak éh lam guha. Nyang keujeuet bék mita alasan. Hana mungken. Kiban cara taneuk ubah keuadaan. Seulamatkan droe tilée. Seulamatkan keuluwarga droe. Nyang bék tapeugah, alah kiban tapeugét man, ka lagée nyoe donya, ka lagée nyoe masa, kiban taneuk that meunan main game, kiban taneuk pinah wifi lam gampông. Nyan nyang peugah. Nyan tutoe tok meukalheuek, reuncana meulimong tan. Meunyo taneuk peulaku peue hanjeuet, i gob lam uteuen iteubiet, iteubiet lam rumoh lam uteuen ijak éh, keupeue agama beuseulamat. I tanyoe siat aneuk ilakée jak, siat aneuk geuyue jak mé u dayah, sayang keu aneuk, ya ka hana iteungoh magun. Meukeumah hai keudeh, hai iteungoh tagui mok breueh. Trok lam pruet mamah-mamah ijép ié kan droe sit. Ka lagée awak nyoe pajoh sarimi glé uroe nyan, pat iruboh meukanot that. Nyan teungku peurasaan wéh-wéh nyan peurasaan Iblih, peurasaan nafsu. Meunyo sayang keu aneuk pakon han tapeuhijrah aneuk. Tanyoe óh watée na beuet inai meulasah pakon tahijrah siat. Nyang agam, nyang muda, nyang tuha, Ureuëng droe na meujeuli droe, pakon hana peusoh gampông siat, neuteubiet i rumoh neujak beuet siteungoh jeuem. Peugah tanyoe sayang keu Islam. Óh watée na ureuëng pakat peubuet keubaikan, ka takheun barang-barang kafé. Pakon roh meukheun? Kareuna hana muphom. Sehingga lé geutanyoe roh tapeugét ata nyan salah, padahai kon salah tanyoe gohlom muphom. Meunan sidroe neumat, aneuëk-aneuëk dara neuba, leubeh-leubeh aneuëk dara droen nyang ka neupeuneuk hijrah. Putra neupeuneuk hijrah, neuneuk peunikah hai, dia itu akan berhijrah dalam kehidupannya. Ka ineuk lhah droe daripada lajang. Jih dua uroe treuk ka irumpok lakoe, neujak peurunoe ilée. Nyang muda-muda, sigohlom ka meunikah, ka hijrah keu ileumé ilée beu, bék ka hijrah ka mita jeulamé tok. Hase tameukawen ngon jeulamé meunyoe ileumé that. Meunan sidroe juga, nyoe lawét nyoe até tangieng kan. Hana teuh peugah lé. Ya awak nyoe kan le buet meunyoe salah cara seumiké, han sép ileumé bak ipeuseulamat droe, na hijrah cara droe. Icok rumoh ipeublueng, pakon han sép jeulamé. Meunikah lam uteuen ngon droe. Imita teungku-teungku nyang sama ngon jih. Saksi soe nyang na, hana ureuëng peuduek bui-bui jih keu. Soe nyang meurumpok, nyang penting na meunikah, i ureuëng peugah pih geulantoe meuzina. Ha, geujamin gobnyan kon zina lé, ka keuh geupeulaku ju. Pakon, hai seumiké kumie lawét nyoe. Ureuëng kasoe meukarat, meunyoe jeulamé 3 juta. Simayam 3 juta masalah nggu. Nyoe meunyoe teukeudi meuhai ju-ju jeulamé, hana lé santunan yatim gampông nyoe. Hai rumpok pike, kan lé bu meuicok santunan, meuipeuselamat droe di ilée. Ha, pih mutang péng santunan. Na peumurah keudeh. Ha. Idroe kupeugah, ya peugah keu TikTok untuk lom. Ha. Ya awak nyoe meukaleuh hai. Na ilakée idin tan tapuhan. Ha. Jadi bèklah, pula putra teuma jeulamé nyan meuhai-meuhai dak, nyang penting lakoe beuna. Asai ka na lakoe, asai ka imat nikah, di simayam di teungoh ka hana masalah. Singoh teuka kaya ibloe singoh. Hana, hai mak, sang nyang lôn teupeue kan, hana ureuëng agam nyang lakée murah jeulamé, jeulamé peurumoh. Nak meujeuet ineuk jok kan, nak meujeuet ijok, até dih isuet ijok keu peurumoh. Nyan ban cinta, cinta mati sebelum matinya cinta. Ha, phôi lé cinta mati. Oleh nyan hana trép kemudian mati cinta. Nyan ka udeb saboh-saboh lom. Ha, até cinta mati, nyan ho nyang jak, nyan hi ju keudeh. Hanjan dua lhèe uroe, ka paké lom. Nyan pakon paké ka mati cinta. Asai ka na, asai ka iman, nyan peujok ju keudeh. Nyoe meunoe. Termasuk dalam tahun hijrah nyoe, berpindah daripada teraniaya ureuëng untuk bantu ureuëng. Berhijrah cit, keubah jeulamé meuhai, ngon beureukat tahun 1442 Hijriah, peumurah jeulamé, sabab Nabi geupeumurah jeulamé han geubi peumeuhai. Ha, dan peugah droe di inong-inong, nyoe droe Nabi ban peugah, gob malée geuh. Ha, mie geumé mayam jeulamé dua-dua mayam, lhèe mayam malée meuh. Ha, hana yum kamoe sagai. Nyak, yum kah kan bak meuh. Meunyoe yum kah kaboh, yum kah ngon yum meuh, sabab ikah ka kira droe keuh meuhai, ka peumeuhai jeulamé, padub jeulamé droe keuh? 15 manyam. Padub teuma 15 manyam, hai meunyoe takali ngon 3 juta. Tikana panda. Dua boh kubeue agam, na meuhai keuh? Saboh weue kaméng yum kah. Hai tanyoe ureuëng, teuma meunyoe ka tapakat boh yum, nyang meuyum kon ureuëng. Ureuëng kon yum, kon ngon péng harga orang. Manusia tidak bisa dihargakan dengan uang. Tetapi meunyoe ka pakat boh yum, padub jeulamé kah hai tanyoe? Bèk ka pike meuhai keu that. Nyan meunyoe ka lagèe meunan teungku, ka lagèe ureuëng jak bloe leumo mak meugang bak geulanggang. Nyan padub. Meunyoe ka lagèe nyan tipèk aju bèk gabuek gob, tipèk bak meudorot. Nyoe rumoh nyoe 30 manyam. Kamoe pih hana mumang mulé. Cuman lé yah dara barô ngon ma dara barô beusiap, nyan ipuplueng rajin lam tu meutikhan manyam tan. Meunyoe ka ipeuteubiet. Cobalah hijrah yang baik. Geutanyoe meunoe, tujuan tapeunikah aneuk bèk jeuet keu desya. Tetapi yang lebih penting, sebelum kita berhijrah berkeluarga, maka berhijrah dulu untuk mencari tahu bagaimana tapeutimang keluarga. Nyang beuna ileumèe cit. Nyang penting that itu untuk tajak beuet. Nyang agam beuna beuet jak wakét, nyang inong beuna beuet kitab jak wakét, meunyo inoe gampông. Meunyo teukeudi idéh dayah ka geupeubeuet kitab Teungku Legend, keu ureueng agam na geupeubeuet, keu ureueng inong na geupeubeuet, na geupeubeuet kitab nyan. Keupeue? Ngat jeuet peutimang keuluwarga, mita ridha Allah Taala. Karena ibadat yang terlama adalah nikah. Cukup jai pahala ureueng ka lheueh meunikah, cukup jai pahala. Nyan ka jeuet nyang jomblo-jomblo karat bacut. Hana peue kaya tanyong idroe kuleueh-leueh nyoe kupreh itreun, hana itreun lé. Ka lheueh ipeugah jeulamé hana itreun lé, dari 3 juta nyoe lheueh puasa nyoe kon lhèe lé, limong. Kan kupeue? Pane na kuak peugah engkon-engkon. Nengeng kamari susah. Padahai baroesa ka sép jeulamé, reuncana lheueh haji nikah. Lam Safa nyoe ka lheueh peupah tanggai, pak meuhai yub, meuhai meuh. Ka payah mutang, ka payah peugah peungadaan. Hah? Ka payah peugah program dah. Nyang kubuci tuléh ju program nyoe, peulewat ladôm-ladôm ilèe. Sabab meunyo hana aman awak nyoe, pih hai mita sumbangan kan yatim. Mawöi. Itanyoe nyoe payah tateupeue ilèe, peunteng that ureueng nyang ka meunikah, bèk galak-galak that neupeuke. Nyoe ditangieng lam gampông, ureueng jak u kantô leubeh jai daripada awak nyang meunikah. Lheueh geumeunikah ka teulah geuh. Watèe geumeunikah baroe jih beungon nyan, watèe dudoe ka teulah geuh. Kèe nam kuteupeue meunakai na kutem. Iteuôt lé grup, iteuôt lé lakoe, kèe nam kuteupeue droe, nam kuteupeue kah lagèe nyan bangai na. Hana jan, hana cit ma ku hana kuaté. Beumaté mama ku kutem. Nyan meunyo ka lagèe meunan ku pane man lom. Ha, kamoe nyang ka meunan peugah neucre keudeh, padub ka lakèe. Sang-sang até kheun padub lakèe na taleuek 1000 boh. Padahai lhèe boh tok. Tetapi, kamoe nyang teukeudi neubi bandum, kacok bandum, kajok keu keuma kamoe nyang leubeh. Nyan ban-ban awak teumaleuek lawét nyoe. Nyan kon kujak karang cupo, bak HP lôn na ureueng SMS lagèe nyan. Abiya, na sidroe ureueng agam geutaleuek peurumoh geuh. Ikheun lé peurumoh, neutaleuek lôn, kheun lakoe, padub ka lakèe. Kujaweueb, padub neubi, kacok mandum, meunyo leubeh, kajok keuma keuh. Nyan padum rhot. Ka modern pula lawét nyoe. Iyue bagi-bagi, nyan sanggob meunyo teukeudi bit han leubeh bak mai, keu Teungku Imum geubi. Cok keudroe Teungku Imum dua boh. Bèk meunan hai, bèk meunan cara. Padahai nikah adalah nikah tanyoe mempertahankan perkawinan, itulah ibadat paling lama di ateueh rhueng dunia. Nyan sabe-sabe lagèe nyan idong. Nikah, ureueng ka lheueh meunikah, dua rakaat geuseumahyang lé ureueng nyang ka lheueh meunikah, nyan sadub pahala ngon 70 rakaat ureueng nyang gohlom na, nyang gohlom meunikah. Mampu kadang lah. Dua boh rakaat lagèe 70 rakaat. Oh, nyang meunan singoh beungoh laju, ka pike-pike sigoe treuk. Bèk ka pike keu rakaat seumayang tok. Payah ka rukuk teungoh-teungoh malam na ka teupeue. Na rukuk na sujud. Salah-salah teubot-bot teuk. Igob irukuk, itanyoe roh mubot. Nyan meunyo teukeudi hana beutôi bak tameurunoe, ci lé. Nyan begitu lheueh meunikah, sama lagèe ureueng kheun usalli fardal isya'i arba'a rakaatin, Allahu Akbar. Geutakbiratul ihram. Lé ureueng nyang geutakbiratul ihram, hanjeuet peugah haba, hanjeuet nyoe, hana jih, ka na lah aturan. Dub na treb geuibadat ureueng seumayang, sampai geusaleuem. Nyan mantong geukheun seumayang. Ureueng meunikah kon 2 jeuem, kon 5 minét, kon 2 jeuem, kon siuroe, meuthon. Nyan pahala sabe-sabe geuganda-ganda lé Allah. Sabe-sabe ju le, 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 le. Kenapa? Makin banyak tanggung jawab, makin besar balasan Allah Taala. Nyan keuh jeuet ibadat terlama namanya nikah. Jak u haji reb that, sibuleuen teungoh. Jak u haji nyan pih sibuleuen teungoh kon haji mandum. Han peusawat ngon uwa-uwa. Ha, tinggai wéh-wéh idéh, kalau unta-unta tu hana. Han buat teuka lheueh buet teuka hana keudepan dang foto lé ka selfie ngon keulidée. Untuk woe keunoe gampông. Haji pane na 3 minggu ka selesai. Tapi meunyoe meunikah bertahun-tahun, nyan lheueh geukheun qabiltu, ka lôn teurimong nikah si pulan bin pulan keu ulôn tuan dengan jeulamé sekian, maka kamu telah mulai beribadah. Yang dengan ibadah itu terkadang-kadang tareumpok fahla syuhada, fahla syahid. Ureueng inong melahirkan ngon nikah, kon geupeulahé aneuk i luwa nikah. Meunyoe lahé aneuk i luwa nikah, nyan gohlom na ureueng jamin syahid. Caheueng na. Tapi meunyoe ureueng inong melahirkan, nyang meuninggai, geuh bak melahirkan meuninggai karena geupeulahé aneuk lakoe nyang sah, nyan meunyoe meuninggai syahid keuh. Man pat tacok pahala syahid nyan? Ya inong-inong pat keuneuk cok pahala syahid meunyoe hana mumé lé? Na ka jeuet, bèk ka jeuet, jeuet KB? Pakon? Hana syahid sagoe nyoe, syahid ukeue dah. Nyoe ka jeuet, jeuet KB, ka jeuet, jeuet ubat laén. Hana mangat mita pahala syahid. Meunan sidroe cupo, meunan sidroe ngon kuabah. Bèk neupiôh-piôh neumita péng nyang hadeuh, geubri pahala lé Allah. Pajan abéh ibadat nikah? Ngon teumaleueng. Nyan berarti meunyoe ureueng seumayang ka geusaleuem, ka geutahalul. Ha, ka geukheun, "Assalamualaikum warahmatullah," kutaleuek kah. Nyan sama dengan hana lé. Meunyoe geutaleuek that, nah, rujuk. Meunyoe ureueng seumayang na silap geuh, ka roh meusaleuem, padahai na jatah sujud sahwi. Barô geusaleuem peurtama, teuingat geuh na jatah sujud sahwi. Geuniet geutamong lam seumayang, geuniet gobnyan untuk geutamong lam seumayang langsong sujud sahwi. Nyan sama dengan jeuet cit. Meunyoe taneuk ikat nahi bacut-bacut saho, maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, dengan pertemuan tanyoe malam nyoe, dengan rencana geutanyoe malam nyoe, semoga kita neupeuhimpon lé Allah. Bersatu geutanyoe bukan untuk berbuat maksiat, tapi bersatu kita untuk mencari selamat. Nyoe keuh nyoe harapan geutanyoe, wahai para pemuda, harapan umat, tanganmu, kakimu adalah harapan daripada agama Allah. Di tanganmulah, di kakimulah agama ini akan berjalan sesuai dengan harapan geutanyoe bersama. Maka bekerjalah. Apa yang geutanyoe bisa kerjakan, kerjakanlah. Cukup sudah pengkhianatan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Lôn juga bak malam nyoe, lôn jak keunoe. Nyang tujuan lôn, lôn jak keunoe adalah untuk lôn jak peugah droe kon pengkhianat. Saya bukan pengkhianat. Ya Allah, bèk neutuléh kamoe nyoe pengkhianat. Teukeudi, ya Allah, kamoe nyoe kamoe khianat beureugot, neupeuamphon, neupeumeu'ah, ya Allah. Kon kamoe lawan ayat Droe, "La takhunu 'ala Allah, wa la 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Hana rencana sebenarnya, ya Allah, untuk kamoe khianati. Tetapi syaitan dan nafsu mengajak kami untuk berbuat salah. Maka, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Ketahuilah, kenalilah siapa sebenarnya yang telah mengkhianati agama Allah. Nabi hana tanggung jaweueb, dudoe neupeugah lé Allah, "Fazalikal ladzi yad'ul yatim." Wahai Muhammad, selama awak nyang tukang peuhina aneuk yatim, awak tiep-tiep boh aneuk yatim na dalam kawan nyan, agama hana berjalan secara normal. Islam hana akan bertahan, hana akan sempurna perjalanan Islam dalam kehidupan dunia nyan. Mangkiban cara, ya Allah, ubah mereka, jangan sampai mereka berkhianat terlalu lama. Tanyoe Teungku trép that ka tabuet pengkhianatan. Na keujeuet han bereh-bereh. Nyang tukang peugöt karu lam meunasah di rapat, awaknyan. Tikungi nyang idroe kurata sagoe kan? Nyang tukang peukaco rapat di meunasah. Rapat-rapat penting. Trok bak hai rapat kanji ka rapat penting. Rapat fitrah ka rapat penting. Tapi na ureueng han geutem. Nyan mita pareksa soe, aneuk yatim hana soe pakoe uroe jih. Brok kai, nyan yah meuninggai bui. Ataupun na ureueng, jih hana meuninggai yah hai, ma pih hana meuninggai, tapi ban rumoh nyan, ban saboh rumoh yatim piatu mandum. Ma ina, yah ina mandum na, tapi yatim geukira. Pakon geukira yatim? Aneuk yatim nyoe na dua model pandangan jih. Na yatim hana ayah, na yatim hana ileumèe ngon hana adab. Nyan meunyoe aneuk yatim hana ileumèe hana adab, nyan hai tapike keusanton geuh. Nyoe pih na yue tenda nyoe sama mandum. Han sép ileumèe. Walakinnal yatim man la yakunul ilma, man la yakunu lahul ilma wal adab. Orang yatim yang sebenarnya adalah yatim yang hana ilmu agama, aneuk yatim yang hana Adab tata krama dalam kehidupan. Nyan beukali 63 umu, yatim geukira. Seumayang tan, puasa han, na meunan ju udeb. Nyan yatim bu. Nyan ka jeuet ilôn na kupeugah pengumuman beureukat. Aneuk yatim mandum umu lôn tueng hana lôn batasi. Mulai umu manyak lôn tueng bak dayah lôn, ateueh nama yatim, trok bak umu 67, 72, teutap kuteurimong. Nyang peunteng bèk lumpuh. Meunyoe ureueng ka tuha ka meutungkat, yatim cit, yatim. Hai gampông hana soe peureumeun lé, geuseumayang tan, geupuasa han, bak Jumat tan geuteupeue jak, nyan gobnyan yatim gu. Walaupun uroe nyoe ka jeuet keu aneuk yatim, dalam pandangan agama, ureueng nyan yatim. Meunyoe dalam pandangan teguran Allah, artinya rumus umur yatim 15 thon. 15 thon nyan yatim nyang hana ayah. Meunyoe teukeudi yatim hana ileumèe, nyan hana lé peugah thon. Nyoe pih payah tasantôn cit. Teungku keuchik, teungku imum, nyang gubrat that neujaga aneuk yatim jih. Nyan aneuk yatim nyoe, hai teuoh, hai teuoh jicok beurangkapeue. Meunyoe aneuk yatim jih, peupeurumoh gob ju. Ya inong icue lakoe gob. Meunyoe nyang muda-muda, ipeuplueng aneuk dara gob. Nyan kon sekadar icok harta, keuhormatan agama akan gadôh buet ureueng nyang hana ileumèe agama. Maka jih, syedara-syedara meutuwah, teungku-teungku ban bandum, geutanyoe nyang ka hadir nibak malam nyoe, deungon tahadirkan droe keunoe malam nyoe, teumasok lôn, janganlah kita lagi berkhianat kepada Allah. Aneuk yatim, fakir miskin, binalah mereka, berikanlah kepada mereka kebutuhan mereka. Peue nyang peureulèe nyan tabi. Watèe ka trok uroe raya, tabloe bajèe uroe raya. Karena aneuk yatim nyang hana bajèe, weuhai, hana payah lagak, asai nan bajèe barô, hana meusti meuhai. Meunyoe tanyoe tabloe silop meulampu keu aneuk droe teuh, nyan aneuk yatim di sampéng rumoh, meunyoe seumpat irumpok ipatu meulampu aneuk tanyoe, bèk tapeusôk ipatu nyang jeuet keu galak aneuk yatim nyang han tabloe saban. Nyoe kupeuingat. Bèk teungoh patah pha aneuk droe gara-gara lampu nyan. Nyan meunyoe le that weuhai, musibah aneuk nyan. Ka neumeudoa beuh, bahaya nyang keuneuk peugah. Lagèe ureueng syik, lagèe tanyoe tapuwoe até ma teuh. Na gak meudoa lé ma, "Ya Allah, beudurhaka aneuk lôn." Durhaka keudroe teuh. Nyang bak tajak-jak ka rubah, geutulak lé malaikat kareuna hana mè geu. Padahai aneuk miet hana salah hai. Nyoe tapeugah lagèe meunoe, meunyoe na ureueng salah muphom, nyan cukup brok ju babah geuh. Ah, bi keuh aneuk kèe uroe nyan rubah patah pha gara-gara aneuk nyan. Kon, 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 desya teuh. Bèk neujak bloe tangen lagak-lagak, meunyoe han neubloe ka neuyatim. Nyoe tanyoe nyang na inoe gampông nyoe pergerakan aneuk muda nyoe. Tapeustabil lé geutanyoe. Oh, Teungku Keuchik ho. Ha. Jeuet bak keuchik tapeugah peungadaan tangen ka neuyatim. Nyoe meunyoe teukeudi utang rumoh bak ikoh péng. Ci cok péng gampông sigoe ngon hayeue keu lheueh. Bloe tangen cék sapo-sapo ka neuyatim. Bèk aneuk miet biasa tok, bèk aneuk miet na ma na ayah tok na tangen lagak nyan. Aneuk yatim ka that. Ibeudôh aneuk miet nyan iwoe rumoh ipeugah, "Ilôn mak han kuabeuet lé meunyoe hana tangen nyan. Ilôn mak meunyoe hana tangen lagèe nyan han kujak sikula lé." Nyan mak aneuk yatim geuklik sabe-sabe. Até geungieng aneuk, geungieng até tangen, geungieng aneuk, geungieng até tangen. Ingat geuh keu lakoe geuh hana meuho ya. Padahai meunyoe na lakoe geuh han ék geubloe cit. Teutapi beda, Teungku. Beda nilai weueh jih watèe geutanyoe ka yatim. Ilôn nyang lôn peugah nyoe kon ata lôn karang, kon ata lôn nonton, tapi saya sedang merasakan. Lôn uroe nyoe, lôn ci jadikan droe sebagai salah seorang daripada aneuk yatim. Memang lôn yatim, nyoe uroe nyoe lôn udép beulagèe udép aneuk yatim. Lôn éh sama ngon bilék awak nyoe, kareuna weueh lôn that-that, watèe lôn deungö awak nyoe ipeugah haba, bilék lôn meunyoe na neujak keudéh u dayah, pat rumoh lôn sama ngon rumoh awak nyan, saboh gang tinggai. Bilék lôn lagèe bilék awak nyan. Sama. Persis. Sisaboh gang. Deuh lôn deungö awak nyan peugah haba. Awak nyan blah nan, lôn blah noe. Teungoh lôn duek-duek kadang, ataupun teungoh lôn peugah haba na jamé nyang trok. Adakala teungoh lôn duek lôn ngieng kitab, awak nyan iwoe bak khanduri. Ureueng nyang jak ngieng awak nyan pajoh khanduri, iwoe inan ipeugah-peugah. Keubeutulan kadang ijak bak rumoh ureueng kaya, na AC rumoh nyan, na kipah angén nyang itimpo ie. Idroe pih kudeungö kipah angén po ie bak awak nyan. Nyoe teungoh kungieng kipah angén nyoe peugah na ipo. Kalau nyan hana goi po. Pat imeukat kipah angén nyan lam até lôn. Ipeugah kiban lé peurasaan teuh. Meunyoe taéh lam até nyan kiban lé, ék sijuek teuh. Ék na payah talimbot. Nyan sira ipeugah sira ikhém gli. Hantom irasa. Ya, awaknyan ka lucu-lucu. Ilôn maté lôn duek sidroe lôn tahe lôn. Rupanya begitu penasarannya mereka dengan kehidupan orang kaya. Wahai orang kaya, tolonglah. Wahai ureuëng nyang na-na beulanja, tolonglah. Jangan biarkan mereka mati dalam penasaran. Aneuk meutuwah nyan, itanyong kiban peurasaan éh lam até. Berarti hana ituri até, hana ituri kipah angén, hana itu'oh jalimbot mangat. Paléng-paléng awaknyan diéh ateueh ija meunan-meunan, kaso tuha nyang geukeubah lé ayah jameun. Meunyoe ureuëng gasien, kadang-kadang leubeh phét udeb bak udeb aneuk yatim. Maka, dengan momen tahun baru Islam, marilah berhijrah. Karena hakikat tujuan hijrah yang paling nampak daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah benar-benar terlahir persaudaraan yang murni sesuai lagée aturan Al-Quran. Dengan sebab hijrah Nabi Muhammad, hikmah yang terjadi dalam hijrah Nabi adalah sosial begitu sempurna dalam kehidupan orang Ansar juga orang Muhajirin. Ngon sabab na hijrah, akhirnya meuikat persaudaraan. Dengan na hijrah, timbullah sosial antar sesama ureuëng Islam. Na neutudôb sosial ureuëng Madinah. Trok ureuëng Makkah geuteubiet lam rumoh. Geuteubiet lam rumoh droe geuh, geucok jamé geupeutamong dalam rumoh. Hana lom nunggu. Itanyoe tacok rumoh keu jamé nyan hana. Dumpeue aju tajok. Geubeudôh ureuëng Madinah, geumeuripée-ripée tika, geujak peugét tenda u luwa, rumoh geujok keu jamé, geuyue duek sampoe ék geuduek, keubon keuruma geujok keu jamé, kareuna geuteupeue lé ureuëng Madinah, ureuëng nyoe teungoh meukarat. Watée trok Rasulullah u Madinah ngon sahabat, teubiet ureuëng Madinah geujak kheun bak Rasulullah, "Alhamdulillah ya Rasulullah, tala'al badru alaina, ka trok droen keunoe ya Rasulullah. I kamoe barokon susah meuh, han ék meujaga lé rumoh nyoe, han ék kamoe jaga lé lampôh keuruma nyoe. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe ka trok droen ya Rasulullah. Ka neumé syedara-syedara kamoe. Nyoe pat rumoh lôn ya Rasulullah, nyoe rumoh lôn, nyoe pat aneuk gunci. Nyan lampôh keuruma lôn. Uroe nyoe ya Rasulullah, lôn seurahkan bak droeneuh." Geutanyong lé Nabi, "Hai keupeue neujok rumoh ngon lampôh keuruma keu lôn?" Neujaweueb lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, aku sebenarnya tak memiliki apa-apa. Lôn nyoe ya Rasulullah milék droeneuh." Nan kalon ureuëng Madinah. Hai, bék na deungoe teuh, Rasulullah taheun. Óh watée geungieng ureuëng Madinah peugah, "Ya Rasulullah, lôn milék Allah, lôn nyoe milék droeneuh. Hana sapeue na bak lôn nyoe, teumasok lôn hana." Meunyoe hana droeneuh ya Rasulullah, engkau adalah sumber daripada ciptaan Allah nyang na dalam dunia. Dari nur droeneuh mandum, nyan nyang tapeugah ata nyan meunan ju idong. Olehnya, geukheun lé Rasulullah, "Man keupeue neujok bak lôn?" "Ya Rasulullah, uroe nyoe droeneuh lah nyang membagi. Neutulông bagi rumoh nyoe ya Rasulullah. Ilôn walaupun cék rumoh, keupingin lôn ya Rasulullah, rumoh lôn nyoe neubagi siat. Nyoe ka milék droeneuh. Ngon soe lôn bagi?" "Neubagi rumoh nyoe ngon ureuëng jamé dari Meukah. Neubi keu lôn bacut, neujok keu ureuëng nyan bacut. Nyan pat lampôh keuruma na dua lhée bak, neubi keu lôn ladôm, neubi keu ureuëng nyan ladôm. Lôn peucaya ya Rasulullah, droeneuh manusia paleng adil nyang na di ateueh rhueng dunia. Kareuna lôn teumakot beureudosa, kalau seandainya hana lôn jok ata nyoe, ya lôn ngon Allah Taala." Nyan keunoe ureuëng Madinah, peue neuseubut lé Nabi? Hana peureulée lagée nyan, hana payah. Nyoe dub nyang ka neutulông nyoe ka leubeh. I kamoe ureuëng Meukah nyang meujak keunoe ka neuteurimong lé ureuëng droeneuh. Alhamdulillah that-that. Nabi mata neubeukaca-kaca. Rôk ie mata Rasulullah kareuna teuharu geukalon akhlak ureuëng nyang na di nanggroe Madinah. Ureuëng Meukah seundiri hana geubayang lagée nyan geuteurimong. Kon seukeudar kupinjam kama teungku, rumoh geuyue weuek siblah. Nyan ban akai ureuëng Islam jameun. Itanyoe trok jamé u rumoh tatanyong pajan geuwoe. Kan tajok rumoh. Dah na geuyue jok pih. Nabi na geucok, hana até neucok lé Rasulullah. Neupeugah lé Nabi meunoe mantong, rumoh nyan rumoh droeneuh. Amé ka neupeugah ka lôn teurimong, rumoh nyan rumoh droeneuh, ureuëng nyoe geuéh jih na bak rumoh nyan, dang-dang na rumoh droeneuh, bak keuruma nyan juga hana payah tabagi, keu ureuëng nyoe neupeuet bacut neubi beuna makanan ka seuleusai. Ini terjadi setelah dalam masa hijrah Nabi Muhammad. Meunan cit geutanyoe, bék hijrah gob, hijrah geutanyoe. Adakah berhasil geutanyoe dalam hijrah? Nyang peurtama, para penyatu bunoe, ék berhasil geutanyoe nyoe? Nyoe bék bubar-bubar, meunyo hana muphom tatanyong. Meunyo han sép ngon neupeugah, ngat tatamah. Nyang peunteng bék mundur. Adakah kita akan berhasil untuk hijrah membela para yatim? Barokon hana, hana tanoh, hana tapeugét keulompok, na santunan. Nyoe taneuk peugét beuleubeh seumangat, beuleubeh le watée untuk tasantunan yatim. Adakah kita akan berhasil? Adakah kita akan mampu? Adakah hijrah kita ini akan sampai pada tujuan yang geutanyoe cita-citakan? Berhasil ngon hana berhasil, nyoe ilée nyang paleng peunteng, mak. Ayah, mak, kakak-kakak bandum, wahai para pemuda, nyang paleng peunteng nyoe inoe, hai. Nyoe lam até nyoe. Sigohlom tahijrah badan, peuhijrah até ilée. Sigohlom tapeuhijrah badan, peuhijrah peurasaan ilée. Kiban cara tapeuhijrah badan? Bék geutanyoe tajak mita sumbangan tok, tapi até seubeutôi jibeu. Bék reuncana geutanyoe tajak peugét droe teuh tok ureuëng sayang keu aneuk yatim, tapi até tanyoe han item. Nyan han berhasil, Teungku, dan han berjalan. Cara ngat berhasil lagée tapeugét meulasah nyoe. Nyoe tapeugét meulasah nyoe. Nyoe reutôh juta abéh péng. Pane péng? Cit tan péng. Pane teuma? Kareuna tanyoe ka lheueh taduek rapat, meulasah tapeulheueh, adak han lheueh tapeulheueh. Ka lheueh na dalam target 2-3 thon meulasah beulheueh. Man pat tacok péng? Tatem peue han? Tem kheun. Kareuna até ka ikheun tem. Até ka iduek untuk lheueh, nyan Teungku hana tapike lé keu iteubiet péng lam kéh. Hana péng, tajak mutang. Hana sép péng keu utôh, tamutang. Hana barang, tamutang. Pakon? Nyang peunteng lheueh. Uroe nyoe ka lheueh meulasah, ka sempurna, ka na keramik. Dari hana, ék tapeuna. Péng meusijuta watée tapeugét phon, hana péng sijuta nyan. Tapi reutôh juta uroe nyoe ka itamong dalam meulasah. Pane péng? Ata geujok lé Allah. Pajan geujok? Óh watée até geutanyoe ka ijak bak tujuan geutanyoe nyang seubeunarnya. Droe aneuk muda, bék ilée neupeugah berhasil ngon hana, meunyoe até droe gohlom ijak keupada aneuk yatim. Meunyoe até droe gohlom item tamong dalam rumoh aneuk yatim, nyoe adak ka trok bak rumoh, teutap tanyoe hana bergerak. Kenapa? Até hana ingin berjalan. Meunyoe contoh nyang laén, lagée ureuëng geupeugét rumoh raya, péng miliaran abéh, han sép péng geupeubloe rumoh, geupeubloe rumoh laén, geupeubloe rumoh laén, geupeugét rumoh raya, geupeubloe tanoh blang, geupeubloe moto, han sép péng lam kéh geujak cok péng bank. Padahai utang ka meucuet-cuet, hana geupeureumeun, kareuna até ka ijak. Meunyoe até ka ijak, badan iseutôt keudroe. Meunyoe badan ka iseutôt, nyan péng beurangkadup kon urusan. Hana bak droe tamutang. Sama lagée contoh laén, sidroe aneuk muda reuncana ineuk meukawen ngon sidroe aneuk dara. Até jih ka teupaut deungon até sidroe dara. Ka dihijrah até, iéh i gampông nyoe, badan inoe, até i gampông jéh. Idong inoe ikhém keudeh. Balek keunoe, balek keudeh. Iéh meunoe kon, iéh meudeh kon. Badan inoe, até deh. Ka ikheun, ilong buleuen nyoe kumeunikah. Man pat jeulamé ka ikah, adak hana pih kumeunikah. Man pat kacok, meunyoe até ka ijak keudeh, nyan na cara droe. Hana ithée gui ka imé gendut. Ya, jipeukon, peurasaan jiôh that ka ijak. Meunyoe ureuëng hana teuingat keu contoh laén lom, itanyoe han tatem hijrah untuk taneuk jak haji, tajak u Meukah, tajak umrah. Han tatem teuh, kareuna até hana teuingat keu Meukah, kareuna até hana teuingat keu Rasulullah. Nyan beuleu that péng geuh, hai tajak. Tapi meunyoe ureuëng ka geumeuaté ngon Meukah, ka geumeuaté ngon Madinah, gobnyan hana péng, tanoh blang geupeubloe nyang u Meukah geujak. Hana yuem péng geuh, daripada sakét geuh, daripada han teungeut geuh, daripada gobnyan pat nyang geuduek teutahe-tahe. Pakon? Até gobnyan hana lé inoe i gampông. Beginilah cara hijrah. Ureuëng Meukah ngon ureuëng Meukah, Rasulullah beserta para sahabat, jiôh-jiôh sigohlom geuhijrah, memang ka trok lam até geuh meunyoe geuduek i Meukah, agama han seulamat. Tujuan Madinah, jak ngon tapak lam lungkiek batée, tutôp jak, tutôp gaki, iteubiet darah, makanan sitanpa meuna tan, reuôh reuah, deuk-deuk troe. Lam peurjalanan hana geukira, rubah geubeudôh, geujak ngon ié mata, tapi bahagia. Kenapa? Karena agama sudah ada dalam jiwa. Han seulamat agama meunyoe di Makkah, keucuali agama nyoe geupeuseulamat idéh di Madinah. Teungoh malam, peungeuh mata geuh, jeuet geujak lam seupôt. Pakon? Até gobnyan ka leubeh awai trok. Tinggai geujak droe geutong. Lagée ureuëng teuingat keu aneuëk, hana geuthée ka trok geuwoe u rumoh. Lagée ureuëng teuingat keu mak, teungoh geuduek dalam rantô, tiba-tiba ka na bak pintoe rumoh. Pakon? Tiba-tiba geuwoe karena até teuingat that. Meunoe jih cara hijrah. Meunyoe tahijrah badan tok, até tinggai bak teumpat nyang laén, nyan sapat geutanyoe han taduek, sapeue han jeuet tapeubuet. Kenapa? Karena hatimu tak menyatu dengan tubuhmu. Meunyoe até ka ijak ho laén, nyan ureuëng jak ikeue han teudaeu. Kan sering keujadian meunan. Tanyoe teungoh tajak na ureuëng lewat, "Assalamualaikum." Han rôh taseuôt. Pakon? Punyueng geutanyoe memang inoe, tapi até tanyoe idéh keuman tanyoe. Ataupun taduek inoe, até geutanyoe ipat i grong-grong. Inoe sagai badan teuh. Nyan na ureuëng kheun, "Assalamualaikum." Tahu keudroe teuh. "Assalamualaikum." Hana urusan teuh. Han takheun, "Waalaikumsalam." Icok aneuk batée, pak, irom, puklo kah. Baru teukeupa teuh. Teukeujot, teukeujot. Até ka iwoe bak thot. Peue lé hana katho saleuem. Pajan kabi saleuem. Karab bukah mareh-mareh, bak kubi saleuem keu kah. Oma kulakée meu'ah han deuh kudeungoe. Nyang jadi peurtanyaan, pakon han deuh tadeungoe padahai ibi saleuem ikeue teuh? Karena punyueng nyoe bak badan, sedangkan perasaan ngon pikeran ka ijak ho laén. Na ureuëng lewat han deuh taeu. Pakon? Mata nyoe peungeuh, meunyoe até na sajan mata, meunyoe mata na bak até. Meunyoe hana, ureuëng lewat, geutanyoe teutap han deuh taeu, sapu mata. Lagée lom, ureuëng inong gadôh aweuek bak jaroe. Nyan pakon gadôh aweuek bak jaroe? Geutanyoe aweuek lom ho. Bak jaroe geuh pakon han deuh geu, até geuh kon keu aweuek, peue cit ingat geuh keu lakoe. Deuh peue laén, ataupun deuh hai laén nyan han deuh geu nyang tanya. Lagée tanyoe ureuëng agam gadôh ngon gunci honda, lagée na ureuëng sidroe hana geuteupat kacamata. Inoe iduek kacamata hana geuteupat. Hai kacamata lom ho geuh. Meunyoe tatampa ipe kacamata nyang pat. Pakon meunan? Karena hana sadar. Semoga tanyoe kon makhluk hana sadar, tapi makhluk nyang geupeusadar lé Allah. Semoga perkumpulan tanyoe malam nyoe, hijrah tanyoe malam nyoe berhasil neubri lé Allah. Insya Allah Taala akan tamita cara, lôn insya Allah optimis, lôn hana pesimis dengan kekuatan para pemuda, lôn kalon malam nyoe sungguh benar-benar bersahaja, aneuk yatim hana inoe, teutap gobnyan geujak jok sumbangan ala kadar, ata nyan teutap geujok, na nyang ka trok u dayah, nyang geujak intat berarti u dayah. Alhamdulillah, di ateueh kesetiaan droeneuh wahai para pemuda, teruslah berjalan, insya Allah rahmat Tuhan akan selalu menyertai geutanyoe, dan insya Allah Nabi Muhammad akan neubri syafaat kepada geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Hanya ono nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya. Sumbangan malam nyoe untuk pergerakan BMU dan WBU, artinya untuk membantu para yatim piatu, ureuëng-ureuëng inong nyang janda ataupun ureuëng nyang dalam kemiskinan, nyang gohlom na rumoh nyang layak, mendapati jumlah Rp1.222.000. Rp1.222.000. Terima kasih. Doa. Doa.